بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, нохчийн маттахь вай хаттар-жоп аьлла йолу эфир дӀахьур ю. Вай хаттаршна жоьпаш луш, тӀаккха вай хаттаршна жоьпаш вай Telegram чу хьадогӀуш долу хаттарш чу хьовсур ду вай директ чу, окху вай канал хьехамаш аьлла йолу. Цул тӀаьхьа YouTube чу хьадогӀуш долу хаттарш деша а доьшуш, царна жоп дала хьовсур ду вай. И юха чохь вистхила лууш, шен микрофон хьалатина, жоп дезачунна агӀо бийр бу вай. Вай дуьйцуш долу хаттарш, жоьпаш динах хьакхаделла долу, вай нохчийн къомах хьакхаделла долу, вайна оьшуш долу хӀума ду-кх вай дуьйцуш дерг. Ткъа хӀара эфир вай ма хаара, вай хьан массо а хенахь олуш ду, хӀора кӀирнахь ю, кӀирнахь цхьа Ӏовза ю вай нохчийн маттахь эфир, гӀазкхийн маттахь цхьазза эфир ю вай еара дийнахь. ХӀара нохчийн маттахь ю таханлерниг. ТӀаккха вай сан хаттарш хьадоьллу шуна, дӀадеша долу шуна. Окху чохь болчара шайн хаттар дала луучо, хьехамаш аьлла йолу канал директ чу дайта мегар ду шуна хаттар. Шайн аьтто, шайн луучо YouTube чохь яздан мегар ду шуна. YouTube чохь кегар дукха хуьлу, цундела ас дукхачу хьолахь Telegram чуьра дӀадоьшу шуна. Баракаллаху фик. Всё, связь дика ю боху, хезаш ду боху. ТӀаккха эфир дӀайолор ю-кх вай, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Бухтан а, гӀийбат деш болу нах бу бохуш болу нахах хӀун эр дара ахь боху, цу наха гергарло ца лело мега боху. ШолгӀа хаттар дара сан, аманат лар ца деш болу нахаца гергарло лело мега. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Муха дийча, ша гӀийбат, бухтан, аманат. И хӀуманаш даккхий хӀуманаш ду-кх уьш тахана. И аманат лардар бусулба стеган сифат ду, аманат дохадар мунафикъ сифат ду. ТӀаккха бухтан, гӀийбат дар бусулба стеган сифат дац иза. ТӀаккха иза даккхийчарах къинош ду уьш, даккхийчарах къинош ду, цундела, амма гӀийбат динера аьлла, цуьнца гергарло дӀахадо деза аьлча, цхьа вовшах доьзна хӀуманаш дац-кх уьш. Тахана гергарло дуьйцу, да, кӀант, йиша, ваша, то есть бехке болу нах эр ду-кх вай, бехке болчу нахаца гергарло лело дезаш ду, цара, масалан, бухтан динера аьлла, я, масалан, цара хьан аманат лар ца дина аьлла, цаьрца долу гергарло дӀа а хадийна, хьо генавала веза аьлла хӀума дац. Цхьа а шеко яц цу нахаца, царна дарба дан а деза. ТӀаккха, масалан, ахьа гӀийбат я бухтан дина аьлла, ахь цаьрца, масалан, бойкот эр ду-кх, бойкот хӀоттийна, масалан, иза хаам бина. ТӀаккха хьо бухтан дечуьра саца ма сеццехь цхьаъ дийр ду ас, масалан, гергарло меттахӀоттор ду ас аьлла. Иштта хӀума дан йиш юй аьлча, дан йиш ма ю иза, амма цара хьуна бухтан динера, гӀийбат динера аьлла, дино хьуна цхьа. Всё, цаьрца гергарло леладан оьшуш дац хьуна, хьай, хӀо цунах дӀаваха мегар ду хьуна аьлла хӀума дац цигахь. Амма и къинош шаьш даккхий къинош ду уьш. Иза аманат лар ца дар доккха къа ду. ТӀаккха, хӀунда аьлча иза мунафикъ сифат ду. ТӀаккха гӀийбат, бухтан дар а даккхийчарах, то есть матта царна деш долу даккхийчарах къинош ду уьш. ГӀийбател ду, бухтан кхин а доккхагӀа ду, бухтан тӀе харцо кхоллар ду. ГӀийбат дерг дийцар ду. То есть хьоьх дерг дийцар, иза гӀийбат ду. Хьан букъ тӀехьа хьуна ца дезаш долу къамел царна, хьуна ца дезаш долу хӀума дийцар ду. Цунах гӀийбат олу вайн ма хаара. Иштта хьал ду, баракаллаху фик. Хирурги ассистент ваха мега боху. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хирурги ассистент ваха мега, хьарам цигахь хӀума дацахь. Хирурги, ша хирург ассистент вахар цхьа галдаьлла хӀума дац, муххале бусулбачу нахана оьшуш профессеш ю уьш, корматаллаш ю уьш, тӀаккха цигахь лардан дезаш дерг хӀун ду, оцу балха тӀехь, то есть боьрша нах, зударий цхьаьна хилар, ца хилар, хьо зудчун накъост воцуш ву хьо, масалан, боьрша саг валахь. Я зуда елахь, боьрша саган накъост йоьдуш ю иза, масалан, ассистент. Иштта долу хӀума лардан деза, то есть динехь деана долу, то есть боьрша саг зудчунна а йолуш йолу юкъаметтигаш ю, уьш ларо еза, амма ша ассистент вахар ха галдаьлла хӀума дац. Сайн закат дала хан, дала дезаш йолу хан билгал дала даккха луш ца хилча, хӀун дан деза боху? ДагайогӀуш ца хилча, хӀун дан деза? Муьлха бутт бу дагадогӀу суна, амма муьлха терахь дан дага ца догӀу. ТӀаккха сайн долахь, крипто ахча сан долахь, иза дуй, цу юкъа догӀуш дуй? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Закат барам хьалакхаьчна долу де дага ца дагӀахь, цу, масалан, буттаг бо де дага ца догӀу цунна. Оцу бутт хьалхе и дӀа а хӀоттийна, цу тӀе дӀаваха йиш йолуш ву бусулба саг. ДагадогӀучун, доцучун дан хӀума дац. ТӀаккха шен талла а теллина, хьажа а хьаьжна, хьесапа а дина, цо ниссор ду, цо нисса ца лахь цуьнга дан хӀума дац, хӀума дац. ТӀаккха оцу баттахь, масалан, оцу баттахь да бутт дага ца богӀуш берш хуьлу. Бутт дага ца богӀучара дукхачу хьолахь мархи баттана тӀе а товжий, мархи баттахь дийцалур дац суна, вали мархи баттахь закат ло. Цу тӀехь галдаьлла хӀума дац. Ткъа цундела и дага ца догӀуш волча, хьала ниссор ду цо иза. Амма шен дага дагӀахь аьтту балехь, дагардан аьтту балехь, хуьлийла иза истори юкъа хьаьжина, и так далее. Цундела иза, цхьа галдаьлла хӀума дац, бутт дага богӀуш бацахь, милла цхьа де билгал дина, и де хьа а лаьцна цу тӀехь дӀагӀур ву иза. Цкъа хьалаьцча ву, цу тӀехь дӀагӀур ву иза. Шен ахча дӀадаллалц эр ду-кх вай. Цо оцу закат охьалуш юкъера ша араваллалц. Закат охьалу юкъера араваьллачул тӀаьхьа цуьнан терахь дӀадолу, цул тӀаьхьа цуьнан ахча юхакердаллалц, я и барам хьалакхетталц. Масалан, закат охьалу вайн ма хаарий, масалан, там, 8000 долларов, да, примерно 87 тысяч долларов. Ахча ду иза. То есть 85 грамм чистого золота мах бу-кх иза. Мелла а хуьлахь башхалла яц, заманца хийцалуш ду иза. И барам цунна тӀера, цунна бизнес я цунна ахча, Ӏилла долу ахча цу тӀера вахьадаьллачул тӀаьхьа закат охьалу юкъера ара волу, юха хьаладаьллачул тӀаьхьа юха юкъе воду иза. Хьала ма даьллехь, юкъе ма ванехь, шен дӀаязйо цо и хан. ТӀаккха крипто ахча хьан деши делахь, дети делахь, крипто ахча делахь, кехат ахча делахь, эцар-йохкар юкъа хьийзош ахча делахь, и ша мел дика вовшах тухуьйту цу тӀера, 2%, ах процент елчхьана иза ваьлла. Валлаху аӀлам. Тезет кхаа дийнахь латтар боху, цигахь доьӀнаш дар лаций дийцам боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тезет кхаа дийнахь латтар деана ду, муха дийча иза, сецца ду, ша саг веллачул тӀаьхьа, цаьргахь долуш долу Делан Элчано ма-аллара, траур хьахочу хенахь аьлла цо, кхаа дийнал сов саг веллачул тӀаьхьа иза латтош дац шуна аьлла. ТӀаккха кхаа дийнал сов латтош дац, цӀийнда велла зуда йоцург аьлла. Цу зудчунна вайн ма хаарий биъ бутт итт де ду иза. То есть траур эр ду-кх вай. Иза цу тӀера Ӏелимашна хьаэцна, ша тезет кхаа дийнахь латтош ю, тӀаккха, амма коьртаниг и цхьа де ду, коьртаниг хьалхара де ду, кхидӀа дерш, уже муха цунах кадам бан виснарг, кхидерг иштта, масала, мел долу гӀуллакх цхьана дийнахь дӀадолуш ма дуй, адам дӀадолуш ду, лийча а вай, докъа ламаз а дой, дӀаверзош ву саг, цунна весет кхочушдеш ду цу дийнахьа. ТӀаккха, и саг дӀавуьллинчул тӀаьхьа и ша муха цунах, и ша и процесс, первый процесс дӀаяьлла лоруш ю. Иза хьалхарчу дийнахь дӀадерзош ду. Амма кхидолу денош а, то шолгӀа, кхоалгӀа долу де, иза, кадам банза висинчунна нах тӀелаца иза, амма тӀаккха нах адам инзаре дукха долуш, масалан, инзаре дукха долуш, хьаоьхуш адам дукха долуш хилча, и тезет кхо дийнал сов яларх а цхьа хьарам ду аьлла хӀума а дац цигахь. Амма тезет и хӀун ду, адам нах, кадам бан баркар ма хуьлу, цул, то есть, основной процесс дӀаяьлча, адамашна кадам бан агӀо ю иза. Ткъа и кадам бан агӀо, хилчахьана цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Если хьан ваша Ӏедал балха вахийтина дас-нанас а царна оьгӀазгӀохана Ӏемигаш дуй вист ца хуьлуш. Делахь, иза муха дича, Ӏедал балха вахар, вахийтар цунна хьукам цхьаъ ду, вай динехь вай дийцича. То есть, адам балха дахар, и дахийтар эр ду-кх вай. ХӀунда аьлча, то есть, адаме, къа дайтар, цо къа дар, къа дайтар цхьатерра хьукам ду Далла гергахь. Цундела, масалан, адам тахана Ӏедал балха даханехь, то есть керста Ӏедал балха даханехь, военная служба бохург ду-кх иза кхузахь, вай ма хаара нохчийн маттахь Ӏедал балха бохург, военная служба бохург ду. ТӀаккха вуьшта государственный белхало бохург дац иза. ТӀаккха, и цу балха вахара, масалан, ма-алларе, керстанал ду, мегаш дац, динах вухуш хӀума ду иза. То есть керста арми юкъа вахана, керста, жӀараш кӀела а вахана, керста байракх кӀела а вахана, цу, кергерза эцна, лелара иза керстанал ду, динах вухуш хӀума ду иза. Башхалла яц, милла гӀазкхи хилла, гӀазкхи воцург хилла, башхалла яц, милла ха керста эскар юкъа вахара. ТӀаккха цу юкъа вахар, вахийтар а, то есть теттина ваханехь ма, ду-кх вай, дӀавале хьо, ваха веза хьо, иштта, иштта аьлла, дас-нанас вахийтинехь, иза цу шиннан хьукам ду иза. Башхалла яц, шаьш бахар, я кхиберш бахийтар хьукам цхьаъ ду. Цундела цара тоба дан деза. Цара тоба дан деза, тоба де ала деза цаьрга, тоба де кхайкха беза и нах. Валлаху аӀлам. ТӀаккха вист ца хуьлуш, и меги, масалан, цаьрга тоба дайтар гӀоле ду-кх, масалан, вист ца хуьлуш Ӏачулла, валлаху аӀлам. Вуьшта тезетахьа доӀа дарха, иза Цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. Ша тезетахь доӀа дар дуй, масала, ша факт доӀа дар мегаш ду, и цхьа а галдаьлла хӀума дац. Амма Фатихьат бохуш долу хӀума хӀинца доӀанашкахь тесо лелош долу хӀумаш, уьш Делан Элчанера деана дац. Я Фатихьа алар доӀа дечу хенахь, я, масалан, ша доӀа дечу хенахь адаман хаза а хезаш деш долу. ХӀинца, масалан, адам дуккха цхьаьна доӀа деш дуй, и доӀа деш волу саг хезаш хила веза ша ослунгахь. Цо хӀун дуьйцу хаа, масалан, Дала къинхетам бойла цунах, Дала гечдойла цунах, Дала ялсамани хьаша войла цунах. Масалан, боху, шен маттахь дойла цо, Ӏарбан маттахь дойла цо, башхалла яц. Цунаха ша ослунгахьа и доӀа хезаш дан дезаш ду, то есть нахана хьалха деш хилча, то есть наха царна деш хилча. Амма куьйгаш хьалайда йиш йолуш ду цигахь, галдаьлла хӀума дац, амма и Фатихьа бохуш долу, и, то есть завершение эр ду, вайчара завершение, Фатихьа бохуш долу дешнаш царна завершать дар иза Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана дац. Мер чуьра, лергаш чуьра озош воска царна мас дӀабаккха мега боху, то есть цӀена мас дӀабаккха мега боху. Мер чуьра а, лергаш чуьра а. Ша дегӀахьа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дӀадаха деза аьлла мас ю дегӀа тӀехь, вайн ма хаари. ТӀаккха вуьшта ша цхьа дӀаяккха мегаш мас а ю. Амма зене ерг, адаман зене хуьлуш йолу хӀума иза мегаш яц олу Ӏеламнаха. Яра цу юкъе йогӀуьйту цара. То есть мер чуьра озош дӀадаккха, цӀена дӀадаккхар эр ду-кх вай. Я лергаш чуьра озош цӀена дӀадаккхара, иза дукхахболу Ӏеламнаха макрух ду аьлла, нежелательно ду аьлла иза. То есть цхьаболчара хьарам ду аьлла иза. ХӀунда аьлча цара сен кӀел догӀуьйту, ла дарара ва ла дирара аьлла ду, хьадис кӀел догӀуьйту цара иза. То есть зе дан мегаш дац аьлла. Шена, нахана зе дан мегаш дац аьлла, хьадис кӀел догӀуьйту. ХӀунда аьлча тахана лоьраша тӀечӀагӀдеш ду иза, то есть цӀенна мер чуьра, лергаш чуьра мас дӀабаккха йиш йолуш бац, хӀунда аьлча цо дегӀан зе до аьлла. ДегӀан зе до, то есть микроб, бактери чу ца яхийта, тӀаккха зенах ларво, тӀаккха простудах ларво, тӀаккха цара дуккха а бахьанаш дуьйцу цигахь, мер чуьра, особенно мер чуьра дӀадахар, мозгана цхьана зе хила йиш йолуш хӀума ду иза. ТӀаккха цундела АллахӀ Дала кхоьллина ду адама, АллахӀ Дала кхоьллина ду цхьадолу маса, цхьаболу маса дегӀ лардеш кхоьллина ду цо. ТӀаккха цундела иза иштта хилча, сецца хилча, муххале лоьраш иза тӀечӀагӀдеш хилча, иза мегар дац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, я дӀадаха аьлла, я дӀадаха мегар ду, я дӀадаха деза аьлла, муххале цу хьокъехь деана хӀума дац, масала, мас совбалехьа, мер чуьра мас совбалехьа, иза арабаьлларг, масала, новкъа берг дӀабаккхар хӀума дац. ТӀаккха я иштта лерг чуьра, масала, мас дӀабаккхар новкъа дац, амма вай дуьйцуш дерг озабина хьадахар ду, то есть цӀена хьадаха, воско мел болу мас хьабоккху, мер чуьра а боккху, лерг чуьра а боккху, масала. И ларгарх галдаьлла хӀума дац цигахь. Ша ослунгахьа хьарам доцуш долу маса ларга йиш йолуш бу дегӀа тӀера. Коьрта тӀера хуьлийла иза, дегӀа тӀера хуьлийла, башхалла яц иза. ТӀаккха, масалан, и дӀа ца яккха, дӀаяккха ца мегаш йолу маса ю иза, масалан, маж санна, боьрша сагана, маж санна. ТӀаккха иштта хьал ду цундела, масалан, иза Ибну Хьаджарса, Навависа цара хьехадина, иза мегаш дац, макрух, нежелательно ду аьлла, цӀена озийна и мас дӀабаккха. ТӀаккха цо, масалан, иштта вай элира-кх, ша лоьраша воспаление хуьлу, тӀаккха цамгарш, тайп-тайпана цамгарш а хуьлу и маса хьайоккхуш хилча, озийна хьайоккхуш хилча, валлаху аӀлам. Юьхь тӀехь хийцамаш бан мегаш дуй боху. Нос большой, можно сделать операцию, боху, примерно. Мегаш дац, ша дегӀа тӀехьа хийцамаш эр ду-кх вай. Хийцамаш буй, АллахӀ Дала хьуна делла совгӀат, масалан, Дала хьуна делла куц ду-кх. Оцу куцанна реза воцуча хийцам буй беш. То есть, масалан, мар боккха бу-кх хьан, масалан. И мар жима бо ахь, я бугор дӀайоккху ахь, я балча даккхийдо ахь, я лергаш дӀадоху ахь, тӀечӀапдо ахь, масалан. ТӀаккха я, масалан, юьхь тӀера чкъор хьалаайдо ахь. ТӀаккха омолаживание хуьлийла иза, подредактирование хуьлийла иза. И оцу агӀор беш долу белхаш дуй дегӀа тӀехь, башхалла яц, нахана хуьлийла иза, хьалхе, тӀехье, массо а агӀора, ша дегӀа тӀера хӀума хийцар дуй, и хийцар хьарам ду, и даккхийчарах къа ду, и Делан Элчано неӀалт кӀел доьдуш ду аьлла ду иза. НеӀалт кӀел доьдуш ду иза, АллахӀ Дала хьайна делла долу кхоллар хийцар ду иза. Иза мегаш дац. Иза хьарам ду, цу тӀехь цхьа а къовсам бац. Мегаш дерг хӀун ду, дарба ду, дарбан деш дерг ду. Масалан, дӀакхетта-кх иза, мара кагбина цо, разбаьлла цунна мара, масалан. Я сов тӀех бугор цхьа ирча, масалан, цхьа хуьлу уродство эр дуй вай, вот уродство дӀаяккха йиш йолуш, уродство именно. ТӀаккха, масалан, цӀацӀам иштта дех цхьаъ ду-кх цунна, масалан, юкъахь меттиг йоцуш цхьаъ ду-кх цунна, дех цхьа цӀацӀам. Иза а нисдан йиш йолуш ду, нехан адамийн ма-хиллара иштта нисдан йиш йолуш ду иза. Иза и уродство ю, дӀаяккха йиш йолуш ю. Амма ша адам цхьа жима хазох хилча, кхин а хазох хир дара, я цхьа иштта идеально эр дуй вай цо, идеально дара, иза даккхийчарах ду. Цундела дарба дан мегаш ду, дарба дан мегаш ду, нехан санна дӀанисъян эр ду-кх вай цунах. Дукха сов чӀогӀа ирча елахь, я лазийнехь, масалан, я ятӀийнехь, иза дӀанисъян мегаш ду. Амма ша цхьа жимма хазох вийр вара, кхин омолодить вийр вара аьлла долу операцеш уьш мегаш яц. Иза, то есть пластический операцеш уьш даккхийчарах къа ду. Валлаху аӀлам. Мекх цӀена дӀадаша мегий баха? Мекх цӀена дӀадаша мегий? ЦӀена мекх дӀадаша мегаш дац. Дукхах болу Ӏеламнаха гергахь цӀена мекх дӀадаша мегаш дац. Мазхабашкахь а ду иза иштта. ТӀаккха хӀунда аьлча, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара деана дац иза. ТӀаккха муххале а Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу хьадисаш уьш, масалан, ахьфу шавариб, къассу шавариб, къуссу шавариб, ахьфу шавариб. Цхьайолу риваяташка, Муслим чохь цхьайолу риваяташка еана, аъфу шавариб аьлла деана ду, жима дех дита аьлла. ТӀаккха ахьфу шавариб дӀатоха бохург ду. ТӀаккха къуссу шавариб дӀаларга бохург ду. ТӀаккха вуьшта сифатехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайца йоӀ ма яийтахь цуьнга аьлла а ду. То есть, масалан, и балда тӀе вахьа догӀуш дерг ду, и дӀадаккха аьлла ду. Ша мекх хилар суннат ду иза. Но дац цо деза-кх иза. ТӀаккха шен луъчохь нисо йиш йолуш ду иза. И мекх дуй, масалан, жима дина, там, башхалла яц иза. ТӀаккха иза Делан Элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисаш юкъахь деанарг иза дӀаларгар ду, дӀатохар ду, дӀаларгар ду, дӀаэцар ду. Амма дӀадаша аьлла деана цхьа а меттиг яц. Я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дошуш хилла аьлла деана дац, я сахьабаш дошуш хилла аьлла деана дац. ТӀаккха муххале, масалан, Ӏеламнаха олуш дерг хӀун ду, масалан, ШафиӀи мазхабехь полностью под ноль эр дуй вай цунах. То есть дӀадашар ца мега, амма машинкица дӀадаккха мега. То есть доцца дан мега иза. Доцца дан мега, машинкица единичка тӀе а хӀоттийна, машинка тукар ма дуй. ТӀаккха и дӀаларга мегаш ду иза, башхалла яц. ТӀаккха Делан Элчано ша: «Ва холифул мажус», аьлла хьахдина а ма дуй, то есть маж мекх дуьйцучу хенахь, мажусашна цӀеран Ӏибадат деш берш бу-кх, царах тара а ма лелаш, цара хӀун олу Ӏеламнаха? Мажусаш буй, цара дӀадошуш хилла боху цӀена мекх. Масалан, жуьгтиш керстанах ваха хоьцуш ду-кх иза. Жуьгтиша иштта цхьа дах а дой, иштта цхьа цӀога а дойло цунах. ТӀаккха керстанаха иштта балча тӀе тӀехоьцу иза, масалан, иштта цхьа зонтик санна. ТӀаккха бусулбанаха царах тара ца ло, я вукхарах тара ца ло, я мажусах тара ца ло, мажусаш цӀена дӀадошуш хилла боху уьш. То есть, муха цунна дӀадашар дуй лезвицани. Ткъа цунах царах тара ма ле аьлла, Элчано цу юкъахь, цу хьадис юкъахь дан ма дай, маж дӀахецар дуьйцу хьадис юкъахь, жуьгтех тара ма ле, керстанах тара ма ле, цӀеран Ӏибадат дечарах тара ма ле аьлла. Цунаха суннатехь деанарг иза дацдар ду. Дацдар единогласно ду, дех леладан йиш йолуш ду, мекх балда тӀе вахьа ца далийтичхьана. То есть балда тӀе вахьа долуш долу мас бу иза бац бичхьана. Иштта дехьа-сехьа дӀасадахарх а галдаьлла хӀума дац иза. Доккха леладарх галдаьлла хӀума дац иза. ТӀаккха дӀаларгарх галдаьлла хӀума дац, и ша мел дерг а леладан йиш йолуш ду, валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. Воккха кӀанта нана бер дакхош гича, оцу кӀантан къа хуьлий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Къа ма хир дац цунна, муха дийча Ӏадат, гӀиллакх, массо а хӀума лардан дезаш ма дай вай тахана. Ткъа цунна нана ю иза, муха дийча, тӀаккха цунна нана ю иза, тӀаккха цу шен уггар хьалха цунна нанас а лардан деза иза, масалан, шен кӀантана хьалха, маза пайтар ваьлла волу хуьлийла иза кӀантана хьалха. Пайтар валлалц хилча бер хуьлу иза, муха дийча, иштта а пайтар валлалц хилча ларош хӀуманаш ма дуй уьш, масалан. Бер дакхош ца гайтар. То есть ша дегӀ оголять ца дар эр ду-кх вай, беран хьалха. Цундела иза муха дийча ларо дезаш хӀума ду иза, ларо дезаш Ӏадат ду иза. ГӀиллакх ду-кх иза муха дийча. Ткъа цунна къа хуьлий аьлча, масалан, иза гихь цунна ца ховш бӀаьрг кхийтахь цунна, масалан, дехьа-сехьа чу волуш. Къа хир дац цунна, валлаху аӀлам. Мелкие или глубокие морщины можно убрать ботокс уколами? Мегар дац. Вай хӀинца хьахдира иза, вай хӀинца хьахдира вай иза пластический операцеш ярх. И омолаживание хуьлийла иза, я, масалан, Дала хьуна делла долу куц хийцар хуьлийла иза, хӀинца, масалан, харш ду-кх хьан юьхь тӀехь. И харш хьуна Дала делла ду уьш, естественно, хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха хӀинца и машина дӀаяккха, чу ботокс тоьхна, чу, масалан, цхьа хьайнехь динг чу цхьа диларш юьттина, тӀаккха, иза хьан нийса йо-кх, масалан. Иза мегаш дац иза. Иза Делан кхоллам хийцар юкъа догӀуш ду иза. ТӀаккха и хӀуманаш ахь неӀ хьайиллинчул тӀаьхьа, тахана неӀ хьайиллина, и неӀ кагйина, шен демере яхийтина вайн цӀахь дуьйцуш дерг гуш ма ду вайна. Тахана пӀендарш дӀадохуш вай цӀахь ду, зударш, вай зударш, пӀендарш вай дӀадохуш ду. Хьалхийна чеккхиеш ю, тӀехьийна чеккхиеш ю, балдаш даккхидеш ду, мел лоьг цхьаьна юьхь тӀехь ву тахана. Хьо мича-мича дӀахьаьжча, хьо муха дӀахьаьжча, все на одно лицо. Тахана бакъал долуш адамаш дисна а дисний те аьлла цу цӀахь, масалан. Вай дукхачу хьолахь зударшна ду иза, боьрша нах бу боху тахана, цӀацӀамаш нисош, марош нисош, балдаш деш лелаш тахана, боьрша нах бу боху зударий вай буьйцур бац. Цунаха иза хуьлу адаман, и питана неӀ хьайиллича дуй, тахана чот дӀаеш дац адам, чот дӀаеш дац, операцеш хьаеш ду, ТӀаккха мел лоьг цхьаьна тера, цхьа инкубатор чуьра арахецча санна ву. ТӀаккха цундела и хӀуманаш леладан мегар долуш хӀума дац. Делан неӀалт тӀедурш хӀуманаш ду уьш. Тахана, да хаза хилам лууш хир ду цунна, амма и хазаллаха шен жоьжахати яккха йиш йолуш дац вай. Цу хазаллах вайн жоьжахати яккха йиш йолуш дац вайн. Цундела, муххале а тахана, нехан дуьхьа и лелош хилча. Муххале а иза, ша нахана хазъяла лелош иза хилча, масалан. Тахана, хазлуш хилча, шен цӀийнан ден хазолар ша дара иза, масалан, бан вай. Иза мегаш ду бохург дац вай. Тахана нахана хазъяла, на показ араяла лелош ду-кх и хӀуманаш тахана дукхах болчара. Цундела, ларвала веза цу хӀуманах. Так, бакъдуй боху адама, боьхамаш дуьйцуш долу адама, хьадис долчух тера дуйра, хьадис дуйра, 90 шарахь жоьжахати чохь догар ду аьлла, деана дуй боху. Ткъа ша и хьадиса, то есть ша адам боьхам дуьйцуш долу адам жоьжахати чохь догар ду аьлла, деана хьадис дац, суна хууш. И хьадис, выдуманный хьадис ду, то есть слабый хьадис ду иза. Ша, боьхамаш дийцарх лаьцна деана хьадисаш дуккха а ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша бусалба стаг хуьлийла дац шуна, ва ла таӀӀан, ва ла лаӀӀан, ва ла фахьаш, аьлла Делан Элчано, бусалба стаг хир вац шуна цӀанца а, я неӀалт кхайкхош хир вац шуна, я бага йолуш хир вац шуна, боьхамаш дуьйцуш хир вац шуна, я нахана луьйш хир вац шуна, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату, бусалба стаг хир вац аьлла. Бусалба стаг хир вац боху иза, бусалба стагера далахьа, иза даккхийчарах хир ду боху ду иза. «Иннал фухьша ва тафаххуша лайса минал ислами фи шай». Бусалба динах цхьа а уьйр йолуш хӀума дац шуна боьхамаш дийцар, боьха бага хилар, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ткъа шайн матта ю боьха бага хилара, иза дукхах болу Ӏеламнаха, Нававис кхечара, даккхийчарах ду аьлла хьаха а до иза, даккхийчарах къа ду аьлла, жима къа дац иза. Цундела шен мотт ларбан беза. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, уггар дукха нах жоьжахати оьхур болуш долу къа маттах ду аьлла цо иза. Маттах ду иза. Ткъа цундела, адам, то есть адамийн уггаре а гӀийла меже эр ду-кх, уггаре а гӀийла меже и мотт бу-кх. Оцу моттано хьабахьаша и мел болу бала бу. Моттано бехке меттиг ву, Делан Элчано ма-аллара, ши меттиг ларош волчу саганна ша ялсамани чӀагӀо йо шуна аьлла-кх цо. То есть и ши меттиг хьоьга ларлой, ша хьуна ялсаманица чӀагӀо йо аьлла-кх Элчано, алейхиссалам, бусалба валехь. Ткъа цунаха вайн билгал долу кху ду, уггаре а чӀогӀа ларо еза ши меже ю боху ду иза. Моттий, бехке меттигий, валлаху аӀлам. Так, хӀун дан деза боху зударша? Йовлакх лелош, шайн дегӀ ларош болу зударша хӀун дан деза боху? Масалан, сурт даккха дезаш хилча, документы, йовлакх доцуш. Медицинский карта хуьлийла иза, масалан. ТӀаккха хиджабехьа, мегаш ца хилча боху. Хьажалахь. Иштта долу хьал тахана дарурате юхадоьрзу иза. Дарурате дарурат дуй, масалан, кехат даккхар, паспорт даккхар, эр ду-кх вай. Медицинский карта даккхар дарурат дуй, дац, масалан. Паспорт даккхар дарурат дуй, масалан, кехат доцуш адам лелаш яц. Дукха йолу пачхьалкхашкахьа и хӀума ларош ду, муха дийцча, тахана даже Россияхь мегаш ду иза, масалан, коьртахь йовлакх долуш сурт даккха. ТӀаккха дукха йолу пачхьалкхаш магош ду, коьртахь йовлакх долуш сурт даккха, масалан. Амма цхьайолу организацеш, цхьа, кху ма-алларе, цхьа удостоверение доккхуш, я цхьа, ахьа и удостоверение дуьйцу, шен балха а ца оьцу, масалан, коьртахь йолу долу зуда, масалан. Ткъа иштта меттехь балха тӀехула я балха меттигна тӀехула, масалан, йолу къа даккха йиш яц, я иштта суьрташ дагӀа йиш яц. Амма ца валла долуш долу хӀума дуй, масалан, кхин мегаш яц-кх иза, кхин агӀо мегаш дац-кх цигахь. Иштта хьолехь Ӏеламнаха магадо иза, валлаху аӀлам. Ткъа и, масалан, паспорт тӀехь долу сурт а массарна гуш ма дац и, массарна юьхь тӀе детташ дац иза, масалан. Цундела иза ма хуьлла лардан дезаш хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Интернет чохь цхьацца пайде курсаш хуьлу бо, и керстанаха йина хуьлу уьш, тӀаккха можно ли заниматься сливами этих курсов бо? То есть къаьсттина курс от Яндекса хуьлу бо, российская компания, тесно связанная с государством бо. Ша курсаш, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ӏеламнахана юкъахь, ма хаъара, цхьацца къамелаш ду, къовсамаш бу цу хьокъехь ша курсаш, и курс йохка мегаш ю, яц аьлла. То есть ахь эцна йолу курс йохка йиш ю, яц аьлла. ТӀаккха ахьа ма бахара, масалан, уьш, или платная программаш хуьлийла иза. Ша и вопрос, и праваш ю, и правашах доьзна ду-кх иза. ТӀаккха цхьа пайдехь долуш долу хӀума ахь эццехь, жайна эццехь, масалан. И дохка йиш юй хьан, масалан, или копировать дан йиш юй хьан, копи йиш яц цунах. Ша аслунгахь цхьа запрет йолуш хӀума дац цигахь. ХӀунда аьлча ахь эцна ю иза, ахь эцна йолча иза яржо йиш ю хьан. ТӀаккха, амма, масалан, цхьа гӀуллакх, цхьа ресторан ю хьан, я цхьа гараж ю хьан, цхьа къа а хьегна, болх а бина, цхьа цӀий яьккхина ахь, цунна цӀий яьккхинчул тӀаьхьа, масалан, хьан цӀий пользоваться а деш, хьуна, масалан, хьан гӀалахь, хьан юьртахь, хьан махкахь, хьан йоьлху цо, масалан. Иштта меттехь иза, масалан, мо хьан мах бохабар санна хӀума хуьлу иза. Амма ша хьоьгара эцна долу товар перепродать дечу хенахь, цу цхьа бехкамаш бац цигахь. Цхьа бехкамаш бац. Единственное, цигахь муха ду, масала, ахь цхьа тӀелаьцна-кх, юркур яц аьлла, хьан йохка йиш йолуш, юркур яц аьлла, тӀелаьцна, тӀаккха хьайн дош кхочушдийр ду ахь. Валлаху аӀлам. Сирера ара яьлла Турция, Европе дӀаяха мегар дуй боху дин чуьра ара. Дин чуьра ара хӀунда йолуш ю? Динца связан цхьа хӀума дац. Сири, Турция цхьатерра ю-кх, цхьа башха лаьцна цунна цу юкъахь. Сири бусалба мохк бу аьлла хьо хетачелахь, Сирин, Турцин юкъахь цхьа башха луьмеш чу вац цунна. Ша статус тӀехь эр ду-кх вай цунах. Уьш Ӏарбо хилар, уьш Ӏарбо ца хилар доцург. Вуьшта Европе вахар-м дика дац, муха дийча Европе мегаш дац. Вайн ма хаъара, ваха аьтту болуш кхечанхьа, ваха аьтту болуш кхечанхьа, Ӏе аьтту болуш бусалба сагана. Амма вуьшта кхечу махкашка, то есть бусалба нах Ӏаш йолу махкашка ваха йиш йолуш ву, валлаху аӀлам. Северный меттигашкахьа зухри, Ӏасри юкъахьа 2 минот ю бен йоцучу хан хуьлу Ӏай боху. Алла, Алла. Иштта хилча ламазан муха хӀун дан деза? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Иштта хьолехьа, масалан, йистера, уггар йистера гӀала юй, уггар йистера гӀала юй, масалан, цуьнга хьожа Ӏеламнаха ма-аллара, то есть по поясу вахьа йогӀуш йолу гӀала юй, например, дӀа цунах северехь ву-кх, Северный Антарктидехь ву-кх цунах. Масалан, Омск ю-кх цунна лахьа. И по его линии лахьа йолуш йолу ближайший город, где нормально день, то есть буьйса а хуьлу, малх хьалаболу, малх чу бузу. Иштта меттехьа йолуш йолу хенаш хьаэцна, цуьнца ламазаш дан йиш ю. ТӀаккха иштта ца хезна суна боху, зухранний, Ӏасранний юкъахь 2 минот йолуш хезна дац суна боху, ша малх чу ца бузу аьлла дуьйцуш дара, масалан, дукха лекхахь хилча, вайн ма хаъара, масалан, дуьне герга хилча, вайн ма хаъара, тӀехула и гӀала хилча, и малх дӀа ца болу царна, вообще йисте дӀа ца болу царна иза. ТӀаккха чу ца бузуш хан йогӀу, ши-кхо бутт болу чу ца бузуш. Юха хьал ца болуш ши-кхо бутт болу. Иштта меттехьа, элчано хьадисехь ма-аллара, масалан, къематде тӀеда герга дисинчу хенахь малх чу ца бузуш долуш долу денахь хӀун дан дезар ду шаьш аьлча, шаьш хӀинццалц ма-ярра, примерно иштта хан юкъахь юьйцуш ламазаш де элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иштта меттехь малх чу ца бузуш, малх хьал ца болуш меттигашкахьа, и уггар цу йистера йолуш йолу гӀала ю, оцу гӀалахьа долуш долу хенашца и хан тухуша, ламазаш дан мегар ду. Валлаху аӀлам. Вуьшта делкъанний малхбузна юкъахь 2 минот ю олуш бан дика аьлча, цкъа хезна дац цунна. Иштта, то есть иштта дигал долуш дуй. Валлаху аӀлам. Ткъа ша цӀерашах лаьцна хаттар ду, кхуза деана нохчийн цӀераш тиркар. Муха цунах. ГӀоли ду я элчан ши цӀераш тиркар гӀоли ду аьлча. Иштта ца олуша, ша нохчийн цӀераш тирка мегаш юй аьлла хеттича гӀоли хила мегар дара иза. ГӀоли ду аьлча, гӀоли дерг ма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма диний: «أحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن», аьлла, масалан. Делан Элчано дийцина, ша и цӀераш юй йолалучу хенахь, Ӏабд аьлла дӀайолалуш йолу цӀераш юй, Ӏабд боху, лай боху ду-кх, Делан лай, ткъа Делан цӀераш йолуш тӀехьа хьан тӀейогӀуша, тӀаккха Делан цӀераш йолуш хьан тӀейогӀуш, масалан, йолуш йолу цӀераш уьш ша гӀоли ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Уггар АллахӀана дукха езаш йолу цӀераш Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман ю аьлла цо, масалан. ТӀаккха Ӏабдулла Ӏабдуррахьман боху, иза масална далийна ду цо иза. Ӏабдуссабур цу юкъе догӀу, Ӏабдуррахьман цу юкъе догӀу, Ӏабдулхьалим цу юкъе догӀу, ша мел дерг цу юкъе догӀу иза. Иза уггар гӀоле вай цӀераш йийцича уьш ю. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, «سموا بأسماء الأنبياء» аьлла, масалан. ТӀаккха шаьш цӀе туьллуш хилахь, элчанашийн цӀерашца тилла цӀе аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дауд, имам Ахьмада деана долу хьадисехь. Иза мегар долуш хьадис ду. ТӀаккха иза суннатехь деана ду иза, Делан Элчан сахьабаша лелош хилла ду иза. Цул тӀаьхьа Ӏелимнаха хьахош дерг хӀун ду, цул тӀаьхьа Элчан сахьабашна лерам беш цӀераш тиркар, масалан, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, Хьамза, СаӀд, СаӀид, Салман, сахьабаш, мухли беза сахьабаш эр дуй вай царах, бевзаш болла, массарна бевзаш болла, сахьабаш бусулбачу нахана юкъера и масал эца нах буй, уьш дагабаркийча, масалан, тахана хьайна дукха везаш волу сагаца ма туьллий а цӀе. Ткъа иштта, элчан, вай элчан цӀерца а тилла йиш ю, хьайна цхьа дукха везаш волу элчанца а цӀе тилла йиш ю, хьайна дукха безаш болу сахьабашца а цӀе тилла йиш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа дӀайогӀуш йолу цӀераш уже кхидӀа йолу цӀераш ю. То есть, масалан, Ӏабдулла, Ӏабдуррахьман санна ерш, цул тӀаьхьа элчан ерш, цул тӀаьхьа сахьабашийн цӀераш. Цу кхидӀа долуш йолу цӀераш уже нахана юкъахь лелаш йолу цӀераш ю. И цӀе, масалан, керстанан цӀе иза яцахь, вон маьӀна долуш цӀе иза яцахь. ТӀаккха юха, масалан, цхьа динца а, цхьа харц динца а йоьзна цӀе иза яцахь, масалан, цхьа жӀараш, цхьа церан цӀе иза яцахь, и цӀе тилла йиш йолуш ю. То есть мегаш ю иза, муьлхха цӀе мегаш ю. Муххале а ша цӀе кхоршучу хенахь Делан Элчано хаза маьӀна долуш ерг харжа аьлла цо. ТӀаккха иза ден-ненан хьакъ ду иза. ЦӀе, масалан, хаза цӀе туьллу ахь, я цхьа турпалхой цӀе туьллу ахь, масалан, хьан къоман юкъахь турпалхой бу хьуна дукха безаш. Церан цӀераш туьрку ахь, масалан. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза муххале дика ду иза. Иштта йолу цӀе цхьа Ӏалашо йолуш тиллар цӀе дика ду, хӀунда аьлча, даже цхьаболу салафаш олуш хилла: «لكل من اسمه نصيب», аьлла. ХӀоранна шен цӀарах дакъа кхочур ду аьлла. Я кхочу аьлла. ТӀаккха нахана юкъахь цхьа гуш долу хӀуманах хӀума ду иза аьлла, даже цхьаболу Ӏеламнаха. Цундела, масалан, хьуна ИбрахӀим, цуьнан сифатчех, масалан, цуьнан сифатч, Дала Къуръан чу хьахдина долу сифатч тӀехула ИбрахӀим дукха веза хьуна, цхьа билггал къаьстина. ИбрахӀим аьлла, и дукха везарна туьллу ахь и цӀе, я Халид ибн Валид дукха везарна туьллу ахь и цӀе, я Зубайр ибн ал-Ӏаввам дукха везарна туьллу ахь и цӀе. И цунах АллахӀ Дала беркат а дина, цунах тера цхьа дакъа кхачийта йиш ю оцу сагана. Цундела иза иштта са а туьйсуш тиллар дика ду аьлла Ӏеламнаха и цӀе. Цундела, масалан, я цхьа коьртаниг хӀун ду, и цӀераш яц, масалан, хьайн берийн сий дуй, и лардар ду. Я цхьа ерккел цхьа Делан мостагӀчун, я, масалан, цхьа хӀун ю ца ховрчун, я цхьа певец, я хьайна яхкий, масалан, я хӀун ю ца ховш йолчу цӀерша, я муххале цхьа тӀагӀутчу цӀерша тирка мегар дац берашна, муххале уьш дагабаркийча. Я цхьа къам даздеш хуьлий, цхьа къам хьалаайдеш, я цхьа тайпа хьалаайдеш тиллар дика ца лору Ӏеламнаха. И хӀуманаш лардичхьана, то есть кураллий, тӀаккха боьхаллий, цу цӀера юкъахь ца хилчхьана, цӀе муьлххига а мегаш ю, والله تعالى أعلى وأعلم. Марха кхаба мегий къобуш долу мархо адамийн могушаллин зен дийр далехь? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Билггал марханах зе ду аьлла, масалан, хьан могушаллин, хьан хьолехь, масалан, хуьлийла цхьа йоам, муха, яа езаш массо а хенахь или дӀахада йиш йоцуш цхьа цамгар хуьлийла иза кийраца. Иштта цамгарш далехь, масалан, вай ма хаъара ша, йоамах дӀахадар иза цамгар дац, иза муххале а Дала шен хьикматца дина дарбанчех дарба ду иза, йоамах дӀахадар ду иза, определённое голодание эр ду-кх вай цунах, временное голодание. Или, масалан, цхьа определённый хен 10 сахьтехь, 15 сахьтехь йоам ца яар, иза муххале а адаман дарба ду иза. Цунна цхьа лазар дан а дац цунна. Цхьа единственное, цхьа шекар долуш, кхидерг долуш, цхьа лазарш, и иштта меттехь цунна марха кхаба мегаш дацахь, тӀаккха цхьа а галдаьлла хӀума дац, и марха ца кхаьбчхьана ваьлла-кх иза, والله أعلم. Ассаламу Ӏалайкум. Масалан, боху, хьан кехат ду Германехь. Хьан кехат ду Германехь, но хьуна гражданство еза-кх. Я и кехат вахча, масалан, разный нисло и, амма цхьацца хаттарш хуьлу-кх куфране вожош, то есть керистане вожош. Я царна реза хила мегар ду бохуш, молланаш бу, ахь хӀун эр дара баха. Ша гражданство хьаэцар дуй, факт того, что гражданство хьаэцар, непосредственно кхидерг ма дуьйцур дац вай. Так, куфралла до боху, амма просто дӀа олуш бен им дацахь. ТӀаккха ша факт юй гражданство хьаэцар. Иза Ӏеламнаха магош яц. Иза дукхах болу Ӏеламнах тахана, то есть, и хӀума талла а теллина, хьовса а хьовсина, ша керист махкашкахьа йолуш йолу гражданство хьаэца ца магийна. И ша и гражданство цу тӀехьа тӀедогӀуш долу хӀуманаш тӀехула. Иза магийна дац Ӏеламнаха. ТӀаккха цхьаболчара ахьа дуьйцу цу юкъахь керстаналш хилар, цхьаболчара легион юкъе баха мегий аьлла хаттарш дай тхуна. То есть керстанийн легион юкъе баха мегий, то есть цхьа частная армия ю-кх иза. Французский легион юкъе ваха мегий, масалан, гражданство хьаэцархьама, шина шарахь служить йича гражданство ло боху цигахь, масалан. Иза и хӀуманаш, ша легион юкъе ваха мегаш ма дац, иза ша эскар юкъе ваха мегаш дац, эскар юкъе вахар керстанал ду. Ткъа цундела вай хӀун ду, масалан, динехьа, дин Ӏалашо, масалан, хьалха яккха йиш ю вай. Тахана цхьа маслахьат тӀехула керстанал дан йиш йолуш дац вай. И гражданство маслахьат ду-кх и гур чӀогӀа хилча. То есть цхьа муха цунна дополнительное, цхьа удобство, маслахьат ду-кх иза. Ткъа цундела цу хӀуманна тӀехула керстанал дан йиш йолуш вац бусулба саг. Хуьлийла иза арми юкъе ваха везаш цигахь, масалан. Я хуьлийла иза гимн лакха езаш цо. Хуьлийла цо, масалан, ахьа ма бахара, цхьа керстанална мукъарло дан дезаш, масалан. ТӀаккха цхьа формальность хилар ша, цхьа кехат чу цхьа подпись йилла, цхьа формальность хилар ша ду, амма то ша, не говоря о самом факте бохуш, гражданство хьаэцар. Амма хьоьга непосредственно хьоьга цхьа хӀума, цхьа мукъарло де бохуш хилча, я, масалан, шайн низаман цхьа латкъам бе бохуш хилча, я хьоьга цхьа ала бохуш хилча, билггал хьоьгара цхьа даккха гӀерташ хилча, и мегар дац, муха дийча. ХӀунда аьлча бусулба саг шен дин лардан дезаш ву, ша миччахь валахь. ТӀаккха цунна цхьа а ваха кехат доцуш, цхьа а аьтто а боцуш, ма кхечанхьа лоьхуш волуш хуьлий, цхьа ца валлал дерг ша, цунна шен хьукам ду, амма ша аслунгахьа и гражданство ша хьаэца мегаш яц, валлаху аӀлам. Так, йисина накъост Ӏедал балха вахана шен баха. Ахо. ХӀинца опер ваха дагахь ву иза баха. Сайна хууш кепара дан, именно цуьнга дӀавала цигара баьхна ша, Ӏад а баьхна ша. ХӀинца и опер ваха гӀерташ ша вообще тилавелла хета суна иза. Бо и цигара дӀавала цхьа шанс ца го цунна, суна. Цунна всё равно напоминать дан тӀехь дуй суна боху. Делахь муха дийча напоминание дер дине адам кхайкхар а, дине адам кхайкхар иза массо а хенахь тӀаьхьа долуш ваджиб ду, и долче дӀа ца долу иза. Ткъа тхо муха дийча тахана керист эскар юкъа ваха вай мегаш дац элира хӀинца хьалха. Ткъа оцу эскар юкъахьа даракаташ ю-кх, даракаташ, то вниз ступенеш ю-кх. Ткъа иза и опер вахара кхин кӀорг чу вахар ду-кх цига чу, доцца дийцича, кхин боьха бехь валар ду-кх. Вайн махари оперш, царна юкъе гуре цхьа боьха хӀуманаш хуьлуш ю-кх дукхачу хьолахь. Дуй шайн результат те, милла шайн да, нана дуркар долуш. Цундела Делан мостагӀа ву-кх иза. Делан мостагӀа ву, Делан мостагӀчун цхьа а гергарло, я цхьа а дика а хила йиш йолуш дац, ахь и дине кхайкхар доцург. Я ахь цунна, ахь ма бахара, хьехам бар доцург, хьехар дар доцург. Цундела иштта долу адамаш Ӏаддита деза. Иштта долу адамаш Ӏаддита деза. Делан мостагӀий, цаьрца царна гергарло леладан йиш йолуш дац, дика а ву цаьрца царна хила йиш йолуш дац, тӀаккха царна юьхь тӀе шаьш тухур доцург. Вуьшта хьо, масалан, я гергара хуьлийла иза, масалан, я доттагӀа хуьлийла ахь ма баххара, хьо иза дикане кхойкхуш валахь, то есть хьуна цунах кхерам бацахь, хьоьга хеттича, цо хьуна кхана мотт тухур бацахь, масалан, боху хьо, я ша обычно мотт тухуш хӀуманаш хуьлуш ю уьш. ТӀаккха иштта меттехь иза цунна хьехам бар, цунна хьехар дар цхьазза, шозза, иттуза хьуна пайда хир бу аьлла хетахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Амма хьайна тӀехь дерг кхочушдичарна хьо ваьлла, валлаху аӀлам. Так, как правильно воспитать сына боху, то есть кӀант муха кхио веза ша боху. Цунах цхьа къонах хир волуш, цунах цхьа кӀацвала хила дӀагӀур йоцуш боху кхо. Делахь иза муха дийча, тхан хаттар жоп ю вай, ира целое. Муха дийча, хьехам баллал хӀума ду иза. ТӀаккха цунах гур хьалха бусулба сага шен бер дуй, шех хьадаьлла долу бер иза аманат дуй хаа деза цунна. Ткъа и аманат Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора шу Ӏовшунна шайн аманат кхочушделаш аьлла. Ткъа гур хьалха вай Ӏалашо хӀун хила еза шу, бусулбашний Ӏалашо, масалан, къонах цунах хиллай, къонах цунах валай, бусулба везаш ву вай. То есть хьо бусулба валехьа, бусулба везаш ву. Цундела коьртаниг цунна дин хьехар ду, динна кӀеззиг долуш долу хӀуманаш ду, уьш ша цунна хьехар ду, вай Ӏелим нах бен ца боху вай. И, масалан, къонах хила, цунна хьарам-хьанал къастош хила везаш ву иза, гур хьалха. ТӀаккха шена тӀехь долуш долу гӀиллакх-гӀуллакх хаа дезаш ву иза, шолгӀа. Цул тӀаьхьа АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг а цунна дика хила езаш ю. Иштта бен цунах къонах хир вац шуна. ТӀаккха дин доцучу сагах къонах ца хуьлу шуна. Дин доцучу сагах къонах ца хуьлу шуна. Цундела ахьа бахьанаш леладо-кх. Ахьа бахьанаш леладо, масалан, къонахалла юьйцу ахьа царна, динехь деана дерг дуьйцу ахьа царна, Делан Элчан сахьабашна юкъахь хилла болу къонахий, массарна а церан цӀераш йоьйуш йолу Хьамзат хуьлийла иза, Халид хуьлийла иза, СаӀид хуьлийла иза, МуӀаз хуьлийла иза. Баккхий къонахий буьйцу-кх ахьа царна, цунна дийцарш, церан дийцарш дуьйцу ахьа цунна, масалан. ТӀаккха цунна пайдехь хир долу, Ӏилма Ӏамадо ахь цунна. Мел кӀезга а хаа дезаш долу хӀуманаш дуй, Фатихьат хуьлийла иза, Къуръан хуьлийла иза, ламаз дар хуьлийла иза, Къуръан дешар хуьлийла иза. Иштта и иза, цунна бугӀа буй, и фундамент хила йиш ю цу стеган. А фундамент Делах кхерар цунна ца хуьлий фундамент, я иза Делах кхерар, тӀаьхьа а иза кхиа ца вой, цунах цхьа а пайда хир бац хьуна. Цунах цхьа а пайда хир бац, хӀунда аьлча тахана Делах кхераро бен адамах адам деш дац, вайн ма хаари. ТӀаккха, масалан, ша, вайн ма хаари, ша бер дуй, бера, шен де сурт хуьлуш ду цунах, я шен де куьзга хуьлуш ду цунах, дуй. Тахана ахь тахана къамел дарх ца тоьу, ахь тахана дӀагойтуш цунна ца хилахь нагахь санна. ТӀаккха, масалан, да цхьа гӀийла а волуш, цхьа ша кӀацолу гӀуллакх, масалан, да, цунна кӀантах хӀун хир ю, масалан? Цу кӀантах изза хир ву-кх. То есть цунна цо шен дегара хьагуш дерг хьаоьцур ма дуй цо. Ткъа, масалан, иза я цхьа а муха оцу нах ала, я къонахалла йоцуш, я боьршалла йоцуш, я цхьа дика сифат доцуш, цунна да хилахь, цу шен дех тера хир дукхачу хьолахь. Масалан, нанас кхио йиш юй цунах аьлча, нанас кхио йиш-м ю, амма дукхачу хьолахь, шен дех тера хилла шу кӀант. Цундела, тахана, масалан, беран хьалха, я цӀийза ца цӀийза хьо, я пайда боцуш ца вуьйла хьо, я, масалан, я зудчун хьалха сийсаз ца хуьлу хьайн бераш долуш, масалан, боху вай. ТӀаккха я къамел муха дан деза Ӏамадо ахь цунна, то есть доцца къамел дар, хьайн къамел лардар, хьайн дош лардар, аьшпаш ца биттар, тӀаккха, масалан, хьайн дегӀ лардар, иза дикачу агӀор, то есть масал гойту-кх ахь цунна. И масал царний цо хьоьгара хьайн хӀуманаш хьаоьцур долуш ду. ТӀаккха тахана ахь иштта ца дахь, нагахь санна цул тӀаьхьа, масалан, хьо воцучуьнга хьайн кӀантах ван гӀертара иза. Ну, хала хир ду-кх иза, дуй. Ткъа, масалан, зударийн сифаташ цуьнгахь хуьлахь, например, я зударшна юкъахь кхуьуш долу бераш вайн гина-кх муха хуьлу кӀентий. Зударшах тера хуьлуш, болтать цара до, эладиташ цара дуьйцу, нах цара буьйцу и так далее. ТӀаккха, масалан, цхьа белхаш хуьлуш, обидчивый хуьлуш, мягкий хуьлуш, масалан, зударш кхин бераш дуй, масалан. Ткъа цундела иза ца хилийта, шеца лело веза, масалан, кӀант валахь, шеца лело веза, шеца аравоккхуш хила веза, нах, боьрша нах къамел муха дан гайта деза, боьрша нах царний лелийта веза, берашца араволуьйтуш хила веза, то есть цунах цхьа ахь чохь кхиийча, цунах домашний животное санна гӀуллакх цунах дуй. Да, гиний шуна цициг чохь кхиийна долу, ара ца далло-кх иза. Элементарно ара даьлла, шен дарг ца лазало-кх цуьнга. Ткъа цундела, кӀанта иштта ву, кӀантах ахь виннарг хир ву. Тахана ша ара волуш, цхьа хӀума тӀе а дуьллуш, туькана вогӀуш, кхидерг дойтуш, гӀала юкъе вогӀуш, автобус тӀе хоуьйтуш. Масалан, боху, ахь автономный, цунна Ӏама йойжа молуш дуьйна дахьа, цунах кхидӀа а иштта дӀагӀур ву иза. Цундела, кӀантанна чохь боьрша саг боьрша вуй гойта деза. Цунна керахь дуй гойта деза. ТӀаккха тахана, чохь нана коьрта хилча, матриархат чохь хилча, дукхачу хьолахь ма-дарри, матриархат чохь хилча, изза хир ву-кх цунах, шен зудчуьнца изза хир ву цунах, ткъа шен ненаца изза хир ву цунах, цунах кхийраш хир ву, дех кхийраш хир вац, иза, масалан, цхьадолу доьзалшкахь ма-дарри. Цундела иза боьрша саг вуй, керахь, гӀуллакх керахь дерг боьрша саг вуй, решать деш верг боьрша саг вуй, рицкъ доккхуш верг боьрша саг вуй. ТӀаккха, боьрша нахана юкъахь лела а, цаьрца царний хьекхавала Ӏамо деза кӀантана дуй. Ткъа вуьшта ша дегӀан, куц вай дийцича, дегӀана а кечам бан безаш хуьлу, жима волуш дуьйна да ахь, масалан, иза латта дӀало ахь, шен сий лардан Ӏамо ахь, тӀаккха шен сий лардан, дезий гойту ахь цунна. ТӀаккха шен, масалан, хьайна тӀаьхьа дӀагойту ахь хьайн масал царний, хьо вижина Ӏуьллуш воций. ТӀаккха хьайн дегӀа тӀехь болх беш вуй, масалан, спорт ерг, кхин ерг, масалан, жима волуш дуьйна дӀа лата Ӏамо ахь иза, масалан, хьайн аьтто балехь. И хӀуманаш, тахана, цхьа кӀезиг хӀуманаш хетахь а тахана, амма адам дац хӀинца, берах гиний шуна, жима долуш дуьйна дӀа, 6 шо кхаьчча дуьйна дӀа, борьба лелаш долу баьррий, я борьба хуьлийла иза, я муьлхха спорт эр ду-кх вай цунах. Изий цкъа а зал чу ца дахана долу берий цушна юкъахь, 10 шо кхаьччул тӀаьхьа цушна юкъахь мел башхалла хуьлу гина-кх шуна. Тахана шен лата Ӏаьмна долу бер я шен лата хууш долу, ша шен тӀе гӀотта хууш долу бер, тахана шен чохь уверенно а хуьлу иза, ницкъ хуьлу цуьнгахь, тӀаккха, ша охьа ца таӀавай цо, шена гӀийла а ца йой цо. Амма тахана цхьа гӀийла а волуш, цхьа иштта хилча, цунна ма хаарий, массаьрца хууш лело. Иза лардан дезаш ду. ТӀаккха ша гӀиллакх дийцича, нахаца царна йолуш йолу юкъаметтиг, баккхийчаьрца царна йолуш йолу юкъаметтиг. Иза, Ӏамо дезаш ду беран, Ӏамо дезаш ду. Масалан, нахана юкъе ца кхийсавалийта иза. Перебивать ца бойту ахь цуьнга. Къамел дечу хенахь ладугӀу Ӏамо ахь иза. Ша дуьйцучу хенахь нийса дийца Ӏамо ахь иза. Иза, то есть иза дӀадала дезаш хӀуманаш ду уьш. ГӀиллакхаш, хьайн къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх, хьайн динан гӀиллакх, дин бахаш, масалан, уьш а хьехо дезаш ду. ХӀунда аьлча тахана, масалан, динца деана долу хаза гӀиллакхаш дукха ма дай вайн. Хьашалла дар хуьлийла, комаьршалла хуьлийла иза, балтац ца дар хуьлийла, дош лардар хуьлийла иза. И хӀуманаш, то есть мискачарна гӀо дар, кхидерг, и гӀиллакхаш динехь деана ду. Ахь уьш беран дӀа ца делча, цунна мичара хуур ду уьш, масалан? То есть и кӀезиг долуш долу хӀуманаш, и дукха цхьа массерна хаа дезаш долу, массергахь хила дезаш долу хӀуманаш, уьш ахь дӀадала дезаш ду. Ахь дӀа ца лой, уьш хир дац цуьнгахь. То есть цигалара уьш цунна чулегар дац. Цундела иза беран дӀадала дезаш ду. Муххале вай кӀант кхиор дуьйцуш ду-кх вай. То есть кӀантигахь хила дезаш, хилча дика хир долуш долу сифаташ ду вай дуьйцуш дерш. ТӀаккха, масалан, и ша дӀатетта везаш ву кӀант, масалан. КӀант дӀатетта везаш, цуьнга шега дайта деза, шега гӀалат далахь, хӀума дац, галвалахь, шега дайта деза. ТӀаккха, масалан, телефон тӀехь Ӏамо дезаш дац бер, муххале кӀант. Телефон тӀехь, интернет чохь вегӀахь, иза цхьа а цунна луур дац, цунна цхьа а лаам хир бац, хьуна иштта цхьа бод санна хир ву хьуна, наьрс санна дуй. ТӀаккха цундела иза, то есть ахь телефон ограничивать веш ца хуьлу, тахана хетам хета вайна иза цхьа, амма и тахана мел долу хӀума беран дезаш долу, мел долу хӀума дӀаделча, цунна шена маслахьате хӀун ду ма ца хаьа, я дика а, вон хӀун ду ца хаьа цунна. Цундела и хӀуманаш цуьнга лардайта дезаш ду. Тахана цхьадолу хӀума ограничивать дан дезаш ду бер, цхьадолу хӀума дан Ӏамадан дезаш ду. Ахь цундела ахь руководствоваться а деш, ахь тахана управлять веш, ахь иза дӀа ца вахийтича, цунах цхьа Делан къинхетам хьалха а баьлла, цунах ца хилахь адам хир дац цунах дуй. Цундела ахь массо а хӀума цунна меттана дан дезаш дац. Цунна меттана лела везаш вац, цунна меттана массо а хӀума цунна разжевывать деш лела везаш вац, цуьнга шега харжам хилийта беза, шега леладайта деза цхьацца долу хӀуманаш. ТӀаккха ша дин агӀор аьлча, жимма онда ма ваьллехь, 10-12 шо даьлча, масалан, цунна суннат хӀун ду хаийта деза, маьждигах чам кхетийта беза, тӀаккха хьехам лела догӀийта деза, дин агӀо гойта еза, то есть хаза долу агӀо, хаза долу хӀуманаш цунна хьаэца меттиг хилийта еза цунна дуй. Ца хилча, ахь ограничивать вича иза, то есть ахь дин цунна хьаоьцу меттиг ахь цунна ца гойтича, цунна иза хьаэца хуур дац. Тахана телефон чохь дехаш ду бераш, масалан, TikTok, кхунехь динг, YouTube, аз, важ, тахана блогерш, ца лоббиш, западный цхьа, хӀу олу цунна, звёздаш, играш, тахана игроменаш. Дукха юха тахана царна тилвалуц. Ахь интернет цуьнга дӀалой, я телефон ахь цуьнга паргӀат дӀалой, валлахӀи, бер хила даллалца цунна телефонна цунна оьшуш а яц вообще. Хила даллалца, то есть бер ши хьекъал хьа а деана, цунна пхийттара иза валла, цунна телефон хила оьшуш а яц. Хилча, сен оьшу цунна? ЗӀе тоха, зӀе тоха. Тахана хӀу олу цунах, уггар кура телефонаш киснахь яркаш хуьлу, масалан, 7-8 шо кхаьчна долу бераш, кхоккха камера йолуш тӀехь дуй. Цундела тахана дӀа ма ло иза, хьайгахь долуш и ниӀматаш цунна дӀадала деза бохуш, цунна мерза, ца мерза, къаьхьа, дуьнен мел йолу сладостиш, телефонаш вай дӀало, дӀаделлачул тӀаьхьа царах хуьлуш мел йолу багара церг охьаюжи, шен хӀун еза, хӀун ца еза ца хууш, цхьа иштта вахьа, иштта вехаш хуьлу-кх иза, и всё, кхин цхьа а ца до цо. Кхин цхьана хӀуманна пайдан ца хуьлу иза. Ахь айхьа вина ву цунах иза. Цундела хьо цунах адам дан лууш валахь, телефон дӀаяккха еза, интернет дӀаяккха еза. Ограничивать ян еза, мел кӀезга ограничивать ян еза, контроль хӀотто еза, тӀехь, масалан, родительский контроль хӀотто еза. ТӀаккха цунах цхьаъ хила а мега. ТӀаккха цунах цхьаъ хила а мега. Цундела боьха хӀуманаш, масалан, цо дуьйцуш валахь, боьха хӀуманаш лардай, ца дийцийта, нахана зулам цунна ца дайта. И зулам хуьлуш долу агӀо ахь цунна айхьа хьайгахь гойтуш йолуш вац хьо хьайн чохь, масалан, хьайн доьзалх леташ, масалан, мохь хьоькхуш, кхидерг, кхидерг. Айхьа гойта дезаш дац ахь цунна вон гӀиллакхаш. И Ӏам, масалан, и цунна хьаэца йиш йолуш йолу меттига, иза сацо еза, масалан, боьха бераш хуьлийла уьш, масалан, я цхьа боьха хӀуманаш дуьйцуш, я кхидерг. Ткъа цундела иза вай лардеш ца хилахь. И цунах цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманаш ду-кх уьш, то есть бусулба саго мел кӀезга шен беран сагатдан дезаш хӀуманаш ду вай дуьйцуш дерш. Тхан цхьа даккхий, ца хилча йиш йолуш долу хӀуманаш ду-кх хьехош дерш дуй. Цундела иштта вай кхин а дой вай бер, масалан. Тахана вай муха хуьлу хаьий шуна вай хьал? Муххале а тӀаьхьара цхьа 10-15 шар чохь тидам беш гуш ду-кх иза. Хьалха ма кхин хӀума а дацахь, цхьа телефонаш яцара, я цхьа хуьлий вахьа хевшина цхьа боьхалла чу ян меттиг яцара. Тхан хьалха вай жима долчу хенахь дагадогӀу-кх вайна хӀинца, масалан, хӀинцале 30 шо хьалха эр ду-кх вай цунах, 25 шо хьалха, масалан, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа ду-кх иза. Цу хенахь бер ара а довлий ловзар, шорта ловза меттиг хуьлар, там хила ваха а ва, цхьа ара а долий лелаш хуьлар бер, масалан. ТӀаккха я цхьа догӀу, я цхьа дин доццушехь, до цхьа чӀогӀа харц а ца кхуьура, масалан, бер. Тахана гуш ду-кх вай хьал. Тахана вай бераша телефонаш хьалакхиош ду-кх. Масалан, нохчий бу, Нохчийчохь Ӏаш бу, нохчийн мотт ца хаьа берашна, масалан. Ткъа иза хӀун ду? И бераш царна цара къамел деш ца хилар ма дуй иза? Я цаьрца цхьа а церан уьйр ца хилар ду иза? Цундела тахана вайга далаш дерг дичхьана девлла вай. Тахана хьоьга ца далаш дерг де ца бо, амма, масалан, бер маьждиге дӀадалар, цуьнан телефон ограничить яр, цуьнга цунна тӀехь къахьегар, цуьнца къамел дар, цунна дагар хаар, иза мел кӀезга вай хила дезаш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьал муха ду? АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу, АллахӀ реза хуьлийла. Ламаз карахь долуша тӀеоьхна пазаташ боху, амма царна тӀехула тӀеоьхна шолгӀа пазаташ. Ламаз карахь доцуш. То шолгӀа пара ламаз карахь доцуш тӀеоьхна цо. Царна тӀехула масхь дан мегий? Ша пазат вайн ма хаарий, пазат вайн ма хаарий, ламаз керахь долуш, то есть ког биллина долу ламаз дуй, и керахь долуш ша тӀеоьхна хила езаш ю. Ткъа, масалан, ламаз керара даьллачул тӀаьхьа, и пазат тӀеоьхнехьа, и оцу пазат тӀе масхь дан йиш яц вай. Оцу пазат тӀе масхь дан йиш яц вай, хьан ламаз керахь долуш тӀеоьхна пазат тӀера кхидӀа масхь дан йиш ю. Цундела, масалан, шолгӀа пара охьа а йоккхуш масхь дан деза, хьо масхь дан гӀерташ валахь. Вацахьа, хьан юха когаш била а биллина, ший пара тӀеоьхна, цул тӀаьхьа уже хьайн кхидӀа масхь дийр ду ахь. Валлаху аӀлам. Так, ша спортивные состязанеш, какие единоборства, виды единоборств дозволены в исламе боху. Бераш дӀадалархьама. Хьовсале, ша спорт юй, иза муха а дийча динехьа дика лерина ю иза. ХӀунда аьлча и гур хьалха дегӀан пайде ю иза, ткъа бусулба саг онда хила везаш ву, онда долуш волу бусулба саг АллахӀна дукха везаш ву, гӀийла волчуьнга хьаьжча. То есть гӀийли онда лерича онда дукха везаш ву. Ткъа цундела, и ша муьлхха латар дуй, муьлхха латар, муьлхха спорт эр ду-кх вай. Иза мегаш ю, Дала хьарам йинарг йоцург. Дала хьарам йинарг йоцург. Ткъа цунах а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, шаьш летачу хенахьа, «Фальяджтанибил важхӀа», аьлла Делан Элчано. Шаьш леташ далехьа, то есть латар шаьш деш далехьа, юьхь тӀе хӀума ма тухийла аша аьлла. ТӀаккха оцу меттехь вай юьхь тӀе хӀума тухуш йолу меттиг дӀайолу вай. Юьхь тӀе хӀума тохна лазо йиш йолуш йолу меттиг ю, и дӀайолу вай. ТӀаккха шолгӀа, масалан, межаш кегош, то есть нахана зе деш эр ду вай цунах, нахана зе деш къиза эр ду-кх вай цунах. Къиза йолуш йолу спорт а мегаш яц. Къиза спорт а мегаш яц. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа дерг Ӏовраташ гучудолуш йолу спорт мегаш яц. То есть Ӏовраташ, то есть верзан вала везаш эр ду-кх вай цунах. Я тӀелетта чекх са гуш, масалан, трико муха хилла цхьа борцовский. Иштта тӀелетта тӀехь ю йоцуш санна, масалан, духар, иза а мегаш дац. ТӀаккха и кхо хӀума лардичхьана муьлхха а царах мегаш ю-кх уьш. То есть доцца аьлча боху вай. То есть обобщённо вай дӀааьлча. Ткъа цундела, масалан, уггаре цхьа герга, суннатан герга Делан Элчан заманехь хилларг борьба ю. То есть вольный, греческий, хуьлу иза, муьлхха цхьа борьба, вахьтохар. И вахьтохар Делан Элчан заманехь хилла ю, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цуьнан сахьабаша вовшах вахьтохуш хилла а бу, вахьтоьхна меттиг ю, летина меттиг ю, тӀаккха уьш межи чохь кхечу нах шайн вовшах самукъадоккхуш лата летча, цара и хӀума лелош хилла. ТӀаккха вайн ма хаарий, иза пайдехь, дегӀана а пайдехь ю иза. ТӀаккха джиу-джитсу и грэпплинги, масалан, уьш а муххале духар цигахь кхин а дикох ду, духар кхин а дикох лардеш ду. ТӀаккха и пайдехьа хӀуманаш ю уьш. Цул тӀаьхьа, масалан, стрельба хуьлийла иза, я плавание хуьлийла иза, я говрхаркар хуьлийла уьш. Уьш а муххале суннатехь еана, масалан, суннатехь еана спорт ю иза. ТӀаккха стрельба муххале оьшуш ю, тӀаккха и стрельбаи, верховой ездаи уьш муххале Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъе ахча а дуьллуш, нахана юкъахь лело мегаш йолуш йолу хӀуманашах лерина ю. То есть вайн ма хаарий спортехь юкъе ахча а дуьллуш, то есть приз юьллуш, соревнованеш эр ду-кх вай, то есть на деньги соревнованеш. Я мегаш дац спортехь вайн ма хаарий. Ткъа Делан Элчано «ла сабкъа илла фи салас» аьлла, ограничить йина-кх цо уьш. То есть ахча а дуьллуш, состязанеш я мегаш яц, соревнованеш я мегаш яц цу юкъахь аьлла. И говрхаркар ду цу юкъахь деана, тӀаккха топ кхоссар ду-кх цу юкъахь деана. Цу хенахь пха хилла, иза тахана топ ю, иза башхалла яц иза. Ткъа цундела и гонкаши, то есть иза хӀунда аьлла Ӏеламнаха джихадан пайдехь йолу дела, то есть гӀазотан пайдехь йолу дела, Делан некъа тӀехь бусулбачу нахана пайдехь хила йиш йолуш йолу дела. Цундела иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муххале Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, Ӏамаде шайн бераш бохуш, кхайкхамаш беш хилла. Топ кхосса Ӏамаде, топ кхосса Ӏамаде, говрхарка Ӏамаде, плавать дан Ӏамаде бохуш, Ӏумарса кхайкхамаш беш хилла, бераша, то есть вай хӀинца дийцинчохь даг ду-кх иза, воспитание юкъа догӀуш ду-кх иза. Цундела вешта бокси, кикбокси, цхьа хӀун яхь динги, То есть юьхь тӀе хӀума еча, батт йохош йолу, ша и агӀонаш мегаш яц. Бер жима долчу хенахьа, хуьлу-кх цхьа маска а юьхьна, цхьа юьхь тӀе цхьа шлем юьхьна, масалан, цхьа буй тоха Ӏамо дуй вай цунах, буй тоха Ӏамо галдаьлла хӀума дац цигахь. Ӏамо мегаш ду, амма юьхь тӀе хӀума еттийта мегаш дац. ТӀаккха вуьшта хуьлу-кх цхьа боьрша йоцуш спорт ю-кх, масалан, цхьа вообще боьрша йоцуш. ММА, UFC, цхьа хӀунехь динги, то есть жӀаьлеш эр ду-кх вай цунах, жӀаьли спорт эр ду-кх вай цунах. И жӀаьли спорта мухӀле мегар яц. Цу юкъе бер йисте дахийта а мегар дац. Я хьайн кӀант йисте вахийта а мегар дац. ХӀунда аьлча уьш спорт ца хилар сов, и клоунада ю иза. Клоунада цу юкъахьа я бусулба саг хила йиш йолуш вац. Я кийрахь дог долуш волу. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Маршалла. Сайтали, хӀинца и Деле са маршалла. И хӀинца масала борьба хуьлийла, кхин хуьлийла, цо соревнованешкахь хӀумаш йохарха, шен нормально хӀума йохь тренировка хилар, проблема хир ма яц. Яц дерах, ша хӀинца борьба юкъахьа, масалан, цхьа соревнованешкахь ю-кх церан условиш, цхьа тӀелетта ласийна йолу. Соревнованеш ца лелаш ма ю, соревнованеш ю дерах. Ю дерах. Та цундела ша борьба в основе своей суннат ма дай борьба. Ша Делан Элчан заманехь хилларг борьба ю, царна юкъахь, царна шайна юкъахь лелош хилларг борьба ю. Вахь тохар эр ду-кх вай цунах. И цунаха иза дика ду, иза просто и вай хӀуманаш дац, тахана юкъа девлла ду хӀуманаш, и лардичхьана иза Ӏоврат гучудаккхар хуьлийла иза. ТӀаккха юьхь тӀе хӀума тохар хуьлийла, и хӀуманаш лардичхьана иза мухӀле дика ду иза. ТӀаккха тахана, масалан, хӀинца вайна йовзуш йолу борьба эр ду-кх вай цунах. Вайна йовзуш йолу вольная борьба ала цунах, или греческий борьба, иза церан, хьо соревнованешка ара волуш хенахьа, и бехкам бу церан, и ласийна юха езаш хилар. ЧӀогӀа ирча дохар ду иза, хьуна хьайтара. Иштта ирча цхьанна спорт юкъахь е уьйтӀехь иштта дохар ду. ТӀаккха и хӀун олура цунах ала. Амма, масалан, хӀинца грэпплинг ю-кх, со гал ца ваьлла, оцу грэпплингани борьбани юкъахь йоккха башхалла яц, цхьа болевой яр доцург. Но цу юкъахь дохар ду. То есть хьайн дех дохар ду, дохийла йиш йолуш ву цигахь. Ех шортик юхийла йиш йолуш ву, футболка а хуьлу тӀехь и так далее. Там джиу-джитсу иштта ю, масалан, тӀехь полный кимоно йолуш, масалан. То есть дегӀ дӀахьулдина ду-кх хьан цигахь. Да, иза, то есть, цуьнан суть цхьаъ ю, то есть, как бы, принцип цхьаъ ю цигахь, как бы, цхьа жима правилаш кхеча хилар доцу. Цундела дикаг, мегашаг леличхьана, даже соревнованешка вахар проблема яц, и цу юкъахь цхьа призаш, цхьа ахчанаш, цхьа хӀуманаш ца хилча разыгрывать ца деш. Соревнованешка вахар проблема яц. Амма и Дала билгал вайн дина долу хӀуманаш лардичхьана, валлаху аӀлам. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах реза хуьлийла. Ваша цхьаболу вежарий бу-кх боху воровской хӀуманаш хьала а лаьцна, царах самукъа долуш, цаьрга дӀааьлча, цара олу, шаьш бац уьш признавать деш, типа, воровской законаш признавать деш дац тхо, царна цхьа жимма хьехар дарий а боху. Дела, воровской система юкъа вахар, иза вай билгал хууш ду иза. Иза система ю, вай ма хаари, шайн законаш долуш, шайн уставаш йолуш, воровской эр ду-кх вай цунах, шайн понятиш йолуш. ТӀаккха и законодательство, суна хьайтарехь, Ӏедалал чӀогӀа лелош, ларош долуш, масалан, шайн законодательство. Цара шаьш придумать дина законаш ду-кх уьш. Хьалха Ӏарбошна юкъахь хилла уьш, хьалха цара, масалан, Ӏашаир олуш хилла, Ӏашаирш бохург, то есть цхьа тайпанаш ду-кх уьш. Оцу тайпанаш юкъахь шен законаш хуьлуш хилла. ХӀора тайпана юкъахь шен устав хуьлуш хилла. То есть и уставах придерживаться дезаш хилла. Наказание хуьлийла иза, хӀуъа хуьлийла иза, масалан, гӀуданаш кхидерг, кхидерг. Ткъа яра иштта система ю. То есть кхета веза цунах, хӀун ю кхета веза иза, воровской система, хӀун ю кхета веза. Иза ша шен законаш долуш, ша шен устав йолуш, иза шайн Дела санна вазвеш волуш, шайн ахмат сийла а долуш, юкъахь, масалан, олуш, система ю иза. Цундела цу хӀуманах ларвала веза, бусулба саг ларвала веза, цунах иза керстанал ду. Иза цхьа дика дуй, вон дуй аьлла хӀума дац, иза динах вохош хӀума ду. Воровской система юкъа вахара, и тӀаккха цара, может быть, бусулба вежарий бу бохучара, шайн цхьа маслахьатан, я шайн цхьацца Ӏаш кхочушдеш, я царна цхьа крышевать до бохуш, цхьа хӀуманаш лелош хила мега цара, Аллаху аӀлам. Муха дийцча цу система юкъа вахара ма керстанал ду шуна, цхьа шеко яц цу тӀехь. Шайн динах волуш хӀума ду шуна. Амма тахана цара хьекхавалар, хьо бехвалар доцург, хьуна цхьа а пайда хир бац. Хьуна зе хилар доцург цхьа а пайда хир бац, цу тӀехь цхьа а шеко яц. ХӀунда аьлча иза Делан мостагӀий бу уьш. Делан мостагӀий бу, царах бусулба саг генавала веза. ТӀаккха ша е делла долу совгӀат юхадаккха мега боху. Передумать динехь. Ша делла долу совгӀат юхадаккха йиш йолуш дац, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, боьха къа ду аьлла дийцина ду. Делан Элчано ма аллара: «لا يحل لرجل أن يعطي عطية ثم يرجع فيها», аьлла цо. Бусулба сагана мегаш дац шуна, хьанал дац шуна аьлла кху хьадисехь. Бухари, Муслим чохь деана долу, хьанал дац шуна бусулба сагана цхьаьний совгӀат делла, оцу совгӀате юхаверзар. Оцу совгӀате юхаверзар. Де хьадисехьа, Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «العائد في هبته كالكلب يعود في قيئه», аьлла. И ша, и делла долу совгӀат юхаоьцуш волу саг хьанах тера ву хаьий шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ЖӀаьла дуй, ша деана долу ялта ла ца лайна Ӏаьттина, цул тӀаьхьа ша мац ма деллехь, оцу ялтана юха тӀедогӀу-кх иза. Юха дӀадоху цо и ялта ша Ӏаьттина долу. Цунах тера ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул ирча сурт хӀоттийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хӀуманна. Цундела ша совгӀата дӀаделла ваьлла валехьа, дӀаделла ваьлла валехьа, иза юхаверза йиш йолуш вац. ДӀаделла ваьлла бохург ду, то есть иза вукхуьнга дехьадаьлла, вукхуьнга дехьадаьлла, цо иза хьаэцна, кера лаьцна, цо иза тӀаккха и цунна дехьадаьлла лоруш ду. Масала, ас хьуна цхьа телефон лур ю аьлла, масала, дош делла-кх ас хьуна, но дӀа ца елла-кх ас хьуна иза. Я дӀакхачаза ю-кх ас хьоьга, хӀинца иза дӀаелла лоруш яц иза. Дош дохадар хир ду цигахь, масалан. Амма и ша дехьаялар дуй, то есть и подарок дехьаялар в его имущество, дехьаяьллачул тӀаьхьа, иза цу юкъера юхавала йиш йолуш вац бусулба саг, валлаху аӀлам. ТӀаккха окхо боху, масалан, марха кхобуш хилча айса, суннат марха кхобуш хилча, эрна, масалан, меца ца латта, мо боху, чтоб зря не голодовать или получить награду. Шиъ и совместить дан йиш ю боху цо доцца дийцича. Шиъ и совместить, масалан, ният ду, марха кхаба лаьа цунна, масалан, и шиъ диета латта лууш а ву-кх иза, масалан, азвала лууш а ву-кх иза. Шиъ цхьаьна дан мега ша боху. То есть марха Ӏибадат ма дуй, а важа, масалан, цхьа Ӏалашо ю, дарба ду важа, масалан. Я цхьа Ӏалашо ю-кх иза. Ша и суннат Ӏамалшца, масалан, суннат мархаца и хӀума, и ният хила йиш йолуш ду цунна. Цхьа шеко яц, ша марха кхаба ният хила деза цунна, и гур хьалха марха кхаба ният хила деза цунна. Но и марха кхобуш, масалан, ши цхьа Ӏалашо йолуш кхобуш ду-кх цо, и цхьа дополнительно Ӏалашо ю цунна, масалан, хӀора через день кхобу-кх цо, масалан. Через день марха кхобу цо ши цхьа, ши диета лар я, ши, масалан, голодование я. Ткъа иштта меттехьа мегар ду иза. Цхьа галдаьлла хӀума дац, цо и марха Делан дуьхьа кхобуш хилчахьана. ТӀаккха, амма фарз марханаш дуй, масалан, фарз марханаш уьш уже кхечу Ӏалашонашца совмещать дан йиш йолуш вац. То есть ша фарз марха фарз ду аьлла кхобуш хила дезаш ду ахь. Ткъа цунах, масалан, хьуна цхьа дополнительно пайда хуьлахь, алхьамдулиллах, как бы, да. Амма ша иштта, масалан, цхьа кхин Ӏалашо, как бы, заранее кхин Ӏалашо йолуш кхаба йиш йолуш дац фарз марха. Фарз марха фарз ду аьлла кхобуш ду, тӀаккха, амма цо хьуна цхьа пайда бахьа дика ду. Амма сунната, масалан, иза уже цхьа с самого начала сунната а хир ду суна, диета а хир ю суна аьлла кхаба йиш йолуш ду, масалан, боху ас. Валлаху аӀлам. Цо кхо боху, Ӏа доьзална делла долу ахча тӀейогӀу, хӀума хуьлийла иза, йоӀ хӀума хуьлийла иза. Иза сагӀа ду боху, бакъ дуй боху. То есть цунах хьуна ял хир ю боху, бакъ дуй боху. Цу хьокъехь деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал хьадис ду, иштта хьахдина долуш. «دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина-кх Сахьихь Муслим чохь, ахьа Делан некъа тӀехь делла долу сом, аьлла хьахдина-кх цо. Ахьа лай кӀелхьарвоккхуш, я бусулба саг кӀелхьарвоккхуш, ракъаба аьлла кхузахь, лай кӀелхьарвоккхуш, ахь делла долу сагӀа. Ахьа мискачу сагана делла долу сагӀа, ахьа хьайн доьзална делла долу сагӀа аьлла диъ хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «أعظمها أجرا الذي أنفقت على أهلك», аьлла цо. Царна юкъера дезох дерг ахьа хьайн доьзална дӀахьаждина дерг ду хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза непосредственно хьадеана, цу хьокъехь деана хьадис ду. То есть иза, хӀунда аьлча, Ӏелимнаха хӀун олу, масалан, хьан коьрта ваджиба хьайн доьзал кхабар ду, то есть хьайн доьзалла и пекъаралла или мискалла чуьра арадаккхар ду, иза хьуна тӀехь ваджиб ду, фарз ду, ткъа муххале ахь царна и ният дина луш дерг, цунах хьуна, то есть ял йоккху ю, иза хьуна уггар коьрта ваджиб ша, ваджиб иза долу дела. «إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها», масалан, Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, Бухари, Муслим чохь деана долу, цхьана бусулба саго шен доьзална, шена ял хиларе са а туьйсуш, цо цхьа хӀума ло-кх царна, масалан, боху цо. То есть أنفق على أهله, хуьлийла иза йоӀ эца, хуьлийла иза духар оьцу, башхалла яц шуна. Хуьлийла цо совгӀат луш, масалан. Амма ният доккху цо, масалан, Делан дуьхьа деш ду ша хӀара аьлла. Делан дуьхьа ял, Делера ял хила са а туьйсуш, сагӀа аьлла ният дина ло-кх цо иза, масалан. Иза сагӀа хир ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فهي له صدقة», аьлла. Иза цунна сагӀа делча санна дӀаяздийр ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза хьан коьрта фарз а долу дела, тӀаккха хьо царна тӀегӀоттийна а волу дела, уьш хьан куьг кӀелахь болу дела, тӀаккха иза юкъаметтиг чӀагӀъяр долу дела, И ша иза мухли Ӏибадат долу дела, АллахӀ Дала даздина-кх иза. Кхечарел, то есть арахь долчарел даздина-кх иза. То есть хьан нехан дерг, масалан, дика ду хьуна, суннат ду хьуна далар. ТӀаккха, амма хьан чохь дерг а хьан ваджиб ду, фарз ду, цундела иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьалха дехна-кх иза. Ткъа цундела, хайрукум, Делан Элчано ма аллара, хайрукум, хайрукум ли ахлихи аьлла-кх цо. Шун юкъахь гӀолехь верг, гӀолехь хилар дийцича, шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна аьлла Элчано, алейхиссалату вассалам. То есть тахана муха хуьлу вай обычно, арахь цхьа чӀогӀа бусулба ваша хуьлу, цхьа дика кӀант хуьлу, а чохь цхьа тиран хуьлу, масалан. Ткъа иштта Делан Элчано и терза чохь долу хӀуманца ду шуна аьлла цо. ХӀунда аьлча хьо хьайн верг ма хуьлу хьо чохь, арахь ма цӀерхазман лелало хьо. Амма чохь хьайн верг хуьлу хьо. Цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, чохь дика верг, Далла гергахь дика верг ву шуна, со сайн доьзалца уггар дика ву шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Жижигах куьг Ӏоттаелча ламаз духий боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, шаьш хаттарш язъеш массо а метте язйо аш яра, хаттар жоп чу а хуьлий, Сайд Ӏали чохь хуьлий, прямой эфир чохь хуьлий, ца гараш иза, йиъ-пхиъ метте до, и хаттар цхьана метте аш язъеш дика хир дара уьш. ТӀаккха ша жижигах куьг Ӏуьттича ламаз ца духу. Жижигах куьг Ӏуьттича ламаз ца духу, иза ламаз духуш долу хӀуманашах хӀума дац иза. Жижиг ша имеется в виду, цунах дӀаӀоттавалар хьуна цхьа а хуьлуш зе дац. Я цӀий, масалан, хьан куьйгах цӀий кхетакх, то есть хьан кхечу хӀуманна цӀий кхетакх. И ламаз духуш, и ламазан цӀена дацахь а, ламаз духуш хӀума дац иза. Цундела и ламаз духуш долу хӀума дукхачу хьолахь хьан дегӀа чуьра ара йолуш йолу хӀума ю. Кхетий, тӀекхеташ йолу хӀума яц, ара йолуш йолу хьан дегӀа чуьра, масалан, хьатта хуьлийла иза, хьашт кхочушдар хуьлийла иза, тӀаккха цӀий хуьлийла иза. Иза цу тӀехь Ӏелимашна юкъахь къовсам бу, и ма хаьара. Ша и хьан дегӀа чуьра ара йолуш йолу хӀума ю, цу хӀуманашца духуш ду иза. Иза массо а хӀума яц, но цхьайолу хӀуманашца цхьаьнгга разногласие йолуш ду, но дукхачу хьолахь ара йолуш йолу хӀума ю дегӀа чуьра, цо духуш ду ламаз. Валлаху аӀлам. Дукха йолу беш, цхьа чу валла, сан нисдале ас. Делла хаттар дара, сан чохь даийтина. ХӀинца ахьа цунна жоп делла хилла хьоьга, зуне хилийтар бара. И цхьа тайпанах лаьцна дара, кхин цунна жоп дан хӀунца делира. Тайпанах дегий, муха дара иза? Салам буьйцуш, хӀинца ши тайпа хуьлу вайн юкъахь, дазан хӀун ду кхара, дукха йолчу хила далар. Цхьа ши тайпа хуьлу, шаххетий, лома латта тӀайса. Цу тӀе тӀаккха хӀоранна шен-шен дийцар хуьлу, шен-шен истори хуьлу. ТӀаккха цара бакъ луъу ца хаьа. Иштта хьолехь, хӀун дан деза аьлла, латта хьенан хӀуш ду те аьлла, ломан цхьа а Ӏаш воцу меттача. ХӀа, дукъаш къуьйсуш хилча бая? Дукъ къуьйсуш хилча бая? Делахь, муха дийцча тахана, хьажалахь, баракаллаху фик. Вай динца вай дуьстича, тахана, масалан, латта дӀахецна Ӏиллаш долу латта дуй, иза нехан долахь лоруш дац. Нехан долахь лоруш дац. ДӀахецна Ӏиллаш долу латта дуй. И ахь хьа а лаьцна, цу тӀе Ӏуналла деш, цу тӀе хӀума дӀа а юьйш, цу тӀехь, масалан, хьайн цхьа керта тоьхна бежана дажош хуьлийла хьо, то есть муьлхха цхьа пайда буй ахь беш хилча, иза хьо чу, муха цунах, цунна элал дан йиш йолуш ву хьо цу латтана. ТӀаккха, амма, масалан, иза хьалаьцна а доцуша, я кхидерг доцуша, масалан, догӀу цхьа, масалан, хьайнех динчера дукъ ду яра, я хьайнехчера цхьа латта ду яра бохуша, цхьа а хьалаьцна хӀума дац, тӀе Ӏама дац, динехь цхьа а бух болуш хӀума дац кхуза. Просто цхьа хуьлу иза, территори эр дуй вай цунах, юьртан территори хуьлийла иза, цхьа иштта долу хӀуманна ша ду иза, амма цхьа а шен пайда хьабалийш йолуш долу хӀума дац иза. ХӀунда аьлча, тахана хьо хьан латта далахь, цунна Ӏуналла дан дезаш ву. И Ӏуналла дича, иза хьан латта хуьлу. Я, масалан, цу тӀехь цӀенош ду, цу тӀехь юьрт ю, масалан. Я керта тоьхна Ӏуналла деш ю иза. И билгал юй хууш. Вуьшта ахьа ма бахара, догӀу цхьа лаьмнаш хуьлу, дуккха юьрташ къуьйсуш, масалан, варандош, кхечара, масалан. Цхьа хӀунехь динарг тхан де, цхьа хӀунехь динарг хилла, цо цхьа шена дагахь присвоить дина хуьлу-кх и лам, короче, дуй, цхьа мацахь. Цхьа ма веана, ярс лам са бу шуна аьлла. Иштта хиллачух тера ду-кх церан хьал, цо хьайна Ӏали юлуш. Цундела иза Ӏуналла деш ца хилча, иза цхьанне долахь лоруш дац. Ӏуналла деш долу хӀума, иза цунна куьйга кӀелахь долчунна, цунна лоруш ду-кх и латта. ХӀинца тахана и Ӏуналла деш мила ву цунна, масалан, оцу латтана? И цунна лоруш ду. Да, цхьанне дац, иза хьан лаьттачун ду иза. Ткъа иштта ду, масалан, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «Ман ахья ал-арда фа хия лаха», аьлла, цхьаммо латта хьа а лаьцна, то есть цхьаммо лаьцна доцуш долу, паргӀат Ӏиллаш долуш долу латта хьа а лаьцна, цунна Ӏуналла дина, иза денна дой, аьлла-кх Делан Элчано. Денна дар ду цигахь дуьйцуш дерг. И денна дахьа, и денна динчун ду шуна иза, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела иза иштта хьажа веза цуьнга. Вуьшта цхьа до, ахьа ма баххара, цхьа а хьалаца тӀам боцуш, я тха дарий, шу дарий, иза дарий, важа дарий, нахана юкъахь къийсамаш хилар доцург, нахана юкъахь муххале ца кхетамаш хилар доцург, цхьа а пайда бац цунна хьабала. Цундела цу юкъе ца гӀертар гӀоле ду, валлаху аӀлам. Аллах реза хила. Аллах реза хила. Масала, шарӀ далхьари, хӀинца яс меттиг хилча ломаца иштта. ХӀинца просто цхьа определённый меттигана, цхьа картина, хьо хьунал дан волавелчи, хьахила шу тӀе юй, дома база ца деза, главное, ца хьунал дичани. Делан дин далехь иштта Ӏийр дара-кх вай хаза. Цхьанне налог яла ца еш, цхьанне цхьа Ӏама яла ца еш. ТӀаккха тахана Аллах Дала латтана шорта кхоьллина, алхьамдулиллах. Латта шорта ду массарна тоъал. ТӀаккха нехан хӀуманна тӀе кхочуш хьо вацахь, нехан некъ бухош хьо вацахь, нехан маслахьат духош хьо вацахь, латта хьа а лаьцна, цунна тӀе Ӏуналла дан йиш йолуш ву-кх миччахь меттехь, динехь дуй, вай низамехь. Эр ду бусулбачу нехан низамехь, эр ду-кх вай. Бусулбачу нехан низамехь. Цхьайолу пачхьалкхашкахь тахана а лелош ду и хӀума, муха дийцча тахана лелош ду иза. Цхьацца определённый процедураш чекхволуш. Но вайн ма-хаъара тахана, мича-мичахь дац кхин хӀуманаш. Ламазехь кийрара хьалайолуш йолу шатах лаций, ала боху, йовхарш тухий, цомгуш волу ша хьал эккхий, ламаз духу олуш хезира суна, юха кийрех дича. ХӀун дича бакъахь дара? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Ша шатта кийрара ахь хьалаеккхинчул тӀаьхьа къурд бина иза, хьалаяккхале къурд бина чу яхийтинчул тӀаьхьа иза цхьа а галдаьлла хӀума дац, ма легишкахь йолуш йолу шатта, масалан. Жимма хьала а озийна, масалан, къурд бакъахь цунна, хьала а ца йоккхуш, бага хьала а ца йоккхуш. А бага хьалаеккхинчул тӀаьхьа иза уже дӀатаса езаш ю иза, дӀаяккха езаш ю иза, масалан. Иза уже, муха олу цунах, цхьа къурд бинчу санна лору иза. ТӀаккха цу цхьа хӀуманна къурд бина ламазехь, масалан, муха ду, ламазехь йоам яа йиш яц, я хи мала йиш яц, фарз ламазгахь боху вай. Ткъа иштта метте ахь, масалан, цунна къурд бича, ахь, муха олу цунах, цхьа хӀума кхеллинчу санна хуьлу хьан хьукам дуй, ахь араеккхинехь и нагахь санна. Араеккхича, масалан, салфетки чу дӀаяккха еза, масалан. То есть дӀатоха еза кхин доцца дийцича. Иза шатта ахь хьан араеккхинчул тӀаьхьа ду, то есть уже хьан бага араеккхинчул тӀаьхьа. Вуьшта, масалан, цо дӀа къурд бина, дӀа чу йогӀийтахьа, я, масалан, мерш хьалаоьзна дӀа чу йоьду-кх цунна, я, масалан, иштта меттехь ма ламаз цунна духар дац, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, кертахь кемсаш виноград е мегаш дуй боху. Мегаш дац боху, бакъ дуй боху, бух болуш дуй. Виноград. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бакъ дац, вайна хууш хӀума дац, цу хьокъехь муххале кемсаш дика стом лоруш бу-кх. Ялсамани чохь бу аьлла, беана стом бу иза. ТӀаккха ма ца мега аьлла хӀума дац, ша хӀинца къаьркъа цунах доккху аьлла. И цунах цхьаммо цхьа кега ца динехь иза дуй. Вуьшта къаьркъа доккхуш йолу заводан дорка йиш яц, масалан, кемсаш йорка йиш яц. Амма, кемсаш шен малов йийш йолуш ю, иза муххале дика стом бу, Аллах Дала кхоьллина болу стоьмах, валлаху аӀлам. Муж общается мой с бывшей женой, бо, и говорит, что может разговаривать с ней, бо, и не по поводу детей, короче, муххале къамел дийр ду ша. Также она присылает иногда свои фотографии даже, бо, да дала кхер. Она разведена три раза, бо, объясни, это грех в этом. Хуьлий, ца хуьлий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Вай хьалха дийцина ду иза дуккха а. Дуккха а дийцина ду иза, ша хилла йолуш йолу зудчуьнца цхьа а уьйр хила йиш йолуш вац бусулба саг. Вай хьалха цхьа видео яра цу хьокъехь яьккхина. Кху цуьнца цхьаьна переписываться дан, я цуьнца цхьаьна зӀе етта, я цуьнца цхьаьна даже берийн хьокъехь цуьнга хӀума а язъян йиш йолуш вац бусулба саг. ХӀунда аьлча цунна нехан зуда санна лоруш ю иза. Цхьа а цунна гергарло яц, я цхьа а ма яц, цунна зуда хиллехь а. Муххале а цунах ларвала везаш ву иза. Эвхьазло яла герга ду цу юкъахь, хӀунда аьлча уьш вовшах бевзаш болу дела, вовшах цхьаьна Ӏийна болу дела. Цундела цунах муххале а ларвала веза иза. Муха хуьлу тахана цхьа, масалан, дино ларде аьлла долу хӀуманаш ду-кх цхьа чохь долуш долу хӀума. Ткъа эвхьазло яла мегаш долуш долу хӀума ларле аьлла-кх, масалан, динехь деана. Масалан, марваша хьокъехь Делан Элчано аьлча, Ӏалайхиссалам, цуьнца цхьаьна ша йиса мегий ша аьлча, цунах ларлелахь аьлла-кх Делан Элчано. Цунах ларлелахь, аль-хьамул мовт аьлла. Марваша валар ду хьуна аьлла. Валар ду боху, кхераме ду боху ду иза. Кхераме ду хӀунда ду иза? Эвхьазло йолу дела ду иза. Чохь чуьра саг волу дела ду иза. Бехке а вац иза, тӀаккха, то есть бехке саг вац иза, и чуьра саг ву иза. Имеется доступ йолуш саг ву иза. Цундела дино ларде аьлла хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха цундела иза а кхарах ду иза. То есть иза тахана цо эвхьазло яла кхерам болуш йолу меттиг ю иза. Муххале а ларво езаш ю иза. Цундела, цуьнца цхьаьна, цуьнан цхьа а юкъаметтиг хила йиш йолуш яц. Шен нана ялийтина, шен зуда ялийтина, шен бер хьокъехь, масалан, зӀе езаш валехь, иштта связи ваьлча ваьлла иза. Амма муххале суьрташ кхоьруш, иза-м лар тӀехь хӀума дац, иза-м, зина тӀе боьду некъ бу иза. Валлаху аӀлам. СагӀа дӀаделлачул тӀаьхьа нигат дан меги боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ша сагӀа, муьлхха а Ӏамал юй, иза ялай цуьнан нийят хила дезаш ду. «Иннамал аӀмалу бинният», аьлла. То есть Ӏамалш нийяте хьаьжжина ю шуна аьлла Делан Элчано. «Иннама ликулли имриин ма нава». Цо нийят даре хьаьжжина цунна ял а хир ю шуна аьлла. Цундела ахь нийят доцуш просто сагӀина дӀаделча сагӀа хир ду-кх иза. ТӀаккха, масалан, юха тӀаккха цхьа нийят далий хьуна дӀаделлачул тӀаьхьа, тӀаккха гӀуллакх ца хуьлу цунах, дӀахецна ваьлла хьо. Хьан куьйгара арадаьлла дӀакхаьччий иза, дӀадедаьллий иза, цул тӀаьхьа уже хьан нийятча уже хьуна цхьа а пайда бац, хӀунда аьлча хьан кертара арадаьлла ду иза. Хьан куьйгара арадаьлла ду иза. СагӀа дан аьлла, иштта просто сагӀа дан аьлла дӀаделла ахь иза, амма юха цхьа нийят далий хьуна цунах лаьцна, определённый, масалан. ТӀаккха цунах уже кхидерг дала деза. Цунах кхидерг дала деза, цундела и Ӏамал ялай нийят хила дезаш ду. ТӀаккха, масалан, муха ламаз дӀадоьргу ахь цхьа диъ ракаӀат. Цул тӀаьхьа юха, масалан, дагадеа хьо, малхбуза до ас кхунах аьлла. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. Цунах гӀуллакх ца хуьлу, иштта дан йиш йолуш дац иза. Цундела, ша ламаз дӀадоьргучу хенахьа, нийят хила дезаш ду бусулба саги. И шен нийят билгалдина, шен Ӏамал билгалйина, тӀаккха цул тӀаьхьа уже шен Ӏамал еш ю цо. Валлаху аӀлам. Так, вай тахана, эфиран лерина долу цхьа сахьт, ах сахьт хан дӀаяьлла вай. Хаттаршна со жоп делла ваьлла, YouTube чохь а делла, Telegram чохь а делла. Тахана луш эфир кху тӀехь дӀаерзор ю вай, ткъа вай хаам беш юха тӀаккха а боху, вай, шинара дийнахьа, вай нохчийн маттахь еш ю хаттар-жоп буьйсанна. ТӀаккха еара дийнахь вай гӀазкхийн маттахь еш ю Табук тӀехь. Яра хьехамаш тӀехь еш ю вай. ТӀаккха Telegram чохь, YouTube чохь ду, YouTube чохьа мелла а маьршо ду. Нохчийчохь болчу, ну, Россия болчарна эр ду-кх вай. Маьршо ду, тӀаккха Telegram мелла а. ТӀаккха, яра хӀора кӀирнахь хуьлуш ю шуна шайн хаттар дала, шайн хаттарна жоп дезаш, муххале сиха жоп дезаш волу сага эфире чу ваьлчхьана вай жоп лур ду, баракаллаху фикум. Вуьшта вай хаттар-жоп аьлла, вай канал йолуш ю, дӀакхоьхьуш хаттарш хьаоьхуш меттиг ю кхуза, массо а хенахь хаттарш хьаоьхуш. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.